Ah, nein! Äh, äh, ja. D'Kamera war nach net richteg un. Schäiss. Profis um Wierk. Profis um Wierk. Äh, äh. Ja. Hallo. Ja, hallo. Ah, sou. Ah, sou. Sou. Ah. Ah, ah hat Discord erëm een Update? Ah, sou. Ah. Stung erëm, stung, stung erëm op Default. Default. Siu. Default. Komm, ech ma, gehei emol den, de Stream un. Da soss gehei du mol de Stream un. De Stream. Op mat. Ech bin ech. Ëmmerhin sinn ech bal fäerdeg mat Alan Wake. An déi wahnsinneg vill Zuschauer, déi gëschter do sinn, do waren. Du krus gëschter eng Donation, do war ja keng op. Ja, et war trotzdem keen do. Merci, ja, ja, merci. Déi, äh, an all déi masseg Zuschauer, déi waarden nëmmen drop, fir de Schluss vum Spill do ze gesinn. Oh, Streamlabs mécht och en Update. Äh, wie streamt dann noch mat Streamlabs? Äh. Oh, ey. Also ech hu bis elo nach kee Problem domat. Ah, war doof. Ja, wann ech iergendwann e Problem hunn, kann ech Lira, vergiessen. hallo. Ah, du bist, du bist och. Nee, ech maache just de Gag. Ech hu bis virun ähm, 3 Deeg och nach mat Streamlabs gestreamt. Awer Oh, nee. Streamlabs gehéiert lo zu eng vun deene Softwaren, déi mech einfach nëmme rose man. An dowéinter sinn ech lo do raus. Just nach OBS hei. Just nach rengen OBS an gëtt just nach mat Add-ons gefuer. Mm, mm, mm. Wat wollt ech lo maachen? Ech wollt eigentlech nach ähm, Hei. kréien ech net méi erofgeluede fir wat och ëmmer. Wéi kriss net méi erofgelueden? Mee du misst du misst OBS schon laang drop hunn. Also wann s de OBS äh, also wann s Streamlabs drop hues, misst OBS schon op deng op denger äh, op dengem Computer drop sinn. Well Streamlabs baut jo just op OBS op. Ech si platt. Du platt? Ja. Stell dir vir, ech hunn och schon och mol misse schaffen. Dat hunn ech elo net a Fro gestallt. Ah, ah, dat war egal wat haut. Ech hat vill enger Zäit besser Saache kënnen ufänken. Mee nee. Mir krute Kuele geliwwert fir ze grillen, ne? Eng ganz Palett voll mat Grillkuelen. An déi hunn awer missen an d'Annex. D'Annex, muss de wëssen, huet eng normal grouss Entréesdier aus Holz, hëlze Rumm. An ech mat mam Clark mat der Palett dohi gefuer. An hien zu mir, Jo, probéiers probéiers d'Palett hei, kuck mol, dat mer d'Palett hei zu dir erakréien. An ech, Dat geet net, déi passt net doduerch. Ah dach, dach, dat geet, dat geet. An ech fuer mat der Palett bäi, schonn e Stéck vun der Rumm ausgebrach. An ech, Ah nee. An hie, Ah, du muss nëmmen, nëmmen drécken, nëmmen drécken. Ech, Ok, deng Verantwortung. An ech gedréckt. An ëmmer méi Stécker vun der Rumm wechgebrach. Oh Gott. Jo, Kuelesäck och, e Véierel vun de Kuelesäck och einfach opgerass. Alleguer d'Kuel erausgefall, et war immens. Dat kléngt jo spannend. Ja. Oh, ech misst däi Stream awer hei muten. Vertrau mir dach. Nee, hat den deinstalléiert a wollt en erëm drop, mee iergend eng Datei hënnert mech drun. Ja, mee bass, bass de sécher, dass de OBS, also net Streamlabs, du misst OBS misst de als separat Software och nach drop hunn. Also eng Datei ass vun OBS. Ech kennen das Problem. Ah, moie léif Leit, mir si rëm do. Mir si rëm a Bright Falls, lo geet et lass. Do kënnt de Schluss vum Spill. Ja, iwwerspréngen. Boah, Sarah Casey Ellis, ciao. Jo, jo, mee dass dass de net drop hues, dat ass ok, mee net dass dass iergendwou nach eppes vun OBS ronderëm dümpelt op der Festplatt, weess wat ech mengen? Net dass d'Software selwer nach drop ass, mee dass iergendeppes, also dass iergendeng en Deel vun vun der Software net ganz geläscht ass an dowéinter dech vun enger Neiinstallatioun blockéiert. Ah jo, dat héiert sech logesch un. Ey, dat de, de Schluss vun dem Spill, gell? Also deen, äh, dee kickt anescht. Also deen ass, äh. Oh nee, ech wëll net kucken. Paus. Nee, kuck net, well dat do ass wierklech de Schluss, Schluss, Schluss. Nee, ech kuck nicht. Gesäis de, wëll ech dir hei e Lurk schenken an dann, dann, dann ass et, dann, dann geet et dorops eraus. Allerhand. Ja, dat schlechte, schlechte Moment lo. Ech war gëschter vill um Sichen, do wier et net esou schlëmm gewiescht, awer hei ass wierklech Schluss, Schluss. Do kënnt och een Aha-Moment, also. Geet lo meng Maus an wat hues du dann? Hä? Also nee Quatsch. Dee wou gëschter gekuckt hu wann et behaaptet huet. Ähm, sou wäit war mer och gëschter. Moment, lauschteren de Leit mol e bëssen no. So, ech si lo hei grad nach am Gaang en Schäissdreck e Video ze posten zu The Hunger Games. War ech mol ukucken. Also soe mer mol esou, den Titel gëtt, musst dir wëssen. Ech hunn et null fonnt. Hunger Games, ass dat elo? The Hunger Games, ja. The Ballad okay, of Songbirds cool. and Snakes. Also de Film heescht insgesamt The Hunger Games, The Ballad of Songbirds and Snakes. Méi laang konnt den Titel jo net ginn. Tribute. Oh, oh, eng Werbung. Prequel spendéiert. Oh. Dësen Film Franchise. Ech verschreiwe mech ëmmer bei Episod. Ech schreiwen ëmmer Epsiod. Das all, ech tippen, ech tippen dat all Kéiers falsch. Ja, ech hat och gëschter die ganz Zäit de Stream-Titel falsch stoen. Ech hat ganz Zäit Stream Mom Case stoen. Sou, Spellchecker ass mäi beschte Frënd. Vaskeller Brothers, oh süß. Wat steet da bei dir un haut, schreift Lira. Ma ech poste lo dee Video an dann. Madame, Madame, dierf ech laanscht, Madame? Dann kucke mer mol. Eventuell erëm e bëssen COD. Ech géing soen, mär, mär sprangen einfach mol e bëssen an COD eran an dann. Ah, vläi, deemno wéi laang dat hei elo dauert, kann ech jo duerno vläicht och mol nach eng Warzone matmaachen, falls dat och um Plang steet. Lauschter, um Plang steet, wat. Wourops mer ëmmer och Loscht hunn. Ah, Schäissdreck, Houre, Blödsinn, Dreck, Aarsch. Ah. Dreckaarsch. Éierlech. Wann een sech schonn hei bei, ähm, bei Video publizéieren hei opreege muss. Sou. Dat ass elo, dat, et muss elo wat muss. Also, dat ass first, die ich, ich brauch, ich brauch jetzt noch einen Moment. So, ich muss meng ganz Links posten. So. Copy paste. An natierlech och den Trailer. So, den Titel vum Film, dee maan ech erëm Copy paste, well dat tippen ech net of. Oh, do sinn eis Kaffibecher. Dat ass mir einfach ze domm. Ech ständeg maan dech just e bësse méi lues. Warum? Well s de e bëssen ze haart bass. Warum? Soss kënnen d'Leit och direkt dech kucken. Jo. Sou. Sou. Fënns de et net e bëssi schued, mir sinn zu sou vill op Punkt Punkt jo ok a mir ginn net géigensäiteg ënnerstëtzen, net vill Follower an sou oder déi wou nokucken. Jo dat ass esou. Dat ass esou. Ech muss zwar, ech muss zwar och do zum, zu menger Verteidigung e bësse soen, ech kucke perséinlech mega wéineg Twitch. Keen. Ech kucke, also kee grousse Streamer, esou gutt wéi keen. Ech kucken eigentlech ëmmer nëmmen YouTube. Sou sinn ech. Ech kucken zwar regelméisseg Streams. Ech kucken awer wierklech net vill. An ech hunn awer eigentlech ëmmer, wann ech hei sou um Computer sëtzen, ginn ech eigentlech ëmmer op streamers.lu a loossen iergendengem e Lurk do. Hei steet den Ilmo op der Bühn. Komm mir goe mol kucken, ob dat den Ilmo ass, deen do steet. Ah merde, dat do ass falsch, dat do wollt ech net man. Ech mengen. Nee, net den Abspann. Ech war eng Infokarte, esou, do muss mer hin. Eng Infokarte brauch ech. Sou. Ähm. Iwwregens an der Revue äh, meng Kritik zu The Boy and the Heron an en Artikel zu Alan Wake 2. Jawohl. Oh, de 4K-Rendering ass nach net fäerdeg. Wëlls du mech verarschen? Wat, du wëlls eng Review zu Alan, Alan Wake man? Ech hunn eng gemaach. Du hues, ja. Also ech hu keng Review gemaach, ech hunn en Artikel doriwwer geschriwwen. Ja schued dass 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 de net konns fäerdeg spillen iers de Review mëss. Lauscher dat kann ech ni, dat kann ech ni, wann ech e Spill ja. fäerdeg spillen. Dat kënne just Leit déi dat professionell man. Jo dann kréien déi déi kréie Virabtests an äh, dat, ja, dat, geet, dat geet net. Du muss iwwerleeën den Artikel deen ech Wann ech elo ee fir mëttwochs schreiwen, also elo fir de kommende Mëttwoch, ech ginn deen ëmmer mëttwochs oder spéitstens donneschdes moies of. Ja. Ähm, deen ass eréischt d'Woch drop mëttwochs an der Revue. Dat heescht, ech schreiwen deen, dat dauert eng Woch, bis dass deen online, also net online, bis dass deen ähm, gedruckt am Geschäft läit. Ja, dat ass laang. Dat ass problematesch. Dat ass och problematesch mat de Filmer. Ja. Ja, wann du natierlech ze laang waarts, dann ass den Artikel net méi aktuell. Ja, so, a lo gi mer eng Kéier hei bei Spillwiss kucken. Lo gi mer mol kucken, wat si hei maachen. Spillwiss fannt ech eigentlech ëmmer Ey, cool. Madame, wat ass dat do dann? Och Gott! Deene loossen ech oft e Lurk D'Madame do. huet Spaghettiäerm, lo. Deene loossen ech oft e Lurk do. Gott, ey, ass dat do. Also ich kann nicht lafen. Muss man eng Fal bauen. Bemol ass d'Stad net méi sou schéin. Déi spillen Ark Survival. Oh Gott, dat soll sou frustréiernd sinn, dat ganzt Spill. Ja, dat seet mir och näischt. Das sagt mir auch nix, du. Nee, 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 nee. Dréin, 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 dréin. Oh, wo hunn ech den Oh. Aarmen? Oh nee, hues du den Aarm elo do wierklech? Aarmen Trike do, komm, den ass Oh ah, ass, nee. ass, okay. Dann, dann, dann has de elo awer wierklech Chance. Ja, das ass. Ech fannen hien huet e super schéint Setup. Was war de Writers Room? Room? Spillwees ass einfach einfach schéin duerchduet. Och nëmmen 128 Follower, dofir, mee si streamen net oft. Si streamen net oft. Ech soll da vläicht ënner Daach goen. Boah, firwat hunn ech elo do sou eng Schiel wéi e Pimp Flooss? D'Kamera ass ganz weird. Ass da keen Niwwel? Ah dach, Ich weess net, ob do nach, nee, ass näischt ugewise Firwat ginn. ass hei eng Chili drop? Ass dat well dat de Mod ass? Ah. Okay. Ah, dat Gebai kenne mer dach. Du muss halt ëmmer, wann du do Fleesch dra mëss, dann ass dat instant gespoilt an hält dann och éiweg laang. Spoil me, spoil me. E wonnerschéinen gudden Owend Winmi an Merci. Si an, si an. Oder waart, waart, mir mussen, mir mussen TikTok Like maachen. Oh Gott. Merci fir däi Sub. Ech sinn awer och ganz frou, dass ech d'Spill net op Däitsch gespillt hu, soen ech der. Kuss geet raus un de Winmi. Kuss geet raus. Wéi ass et bei dir Winmi? Du streams och grad, ne? Virdrun op jidde Fall eng Notification kritt. I have to find another way inside. Ech weess scho wouhin. Hei huet deen scho scho rëm gekackt. Do wäert jo op sinn. Ech hei bëssen de Kack vun dengen Déieren hei fort maachen. So. Décke Kussi fir de Winmi, jo. Jo, ech loossen ëmmer erëm gär en. Happy Streaming. Mir bewonneren hei eis ganz Ech ginn och heiansdo op streamer.lu mol heiansdo bësse lurken, awer leider schreiwen ech och selten. Schnapp jo Dinosaurio. Sou, jo. Heiansdo kann een och einfach mol e Sub do loossen, ne? Heiansdo kann een dat och einfach maachen. Geronimo! Jo. Sou, da loosse mir si lo Bei mengem kënnen d'Leit keng Subs do loossen, dat ass natierlech frustréiernd. Awer komm, ech loossen hinnen awer Lurk do. Ech fléien nach emol bei den Drop kucken. Mir loossen hinnen e Lurk do. An dann ass iergend een neien hei derbäi. Ech mengen net. Alter! Heen? Oh nein, Hunn ech deem scho gefollowt? Deem hunn ech nach net gefollowt. Kuck emol. Gemütlech zocken. Jo, dat ass, dat appreciaten ech. Kuck mol hei. Can you see me? Cause I can't see you. Danke für dein Follow, man. Win, win me. Ja. So. So, ech muss weiderlafen, ne John? Natierlech muss ech weiderlafen. Oh! So. Kritt och e Lurk. Ist mir doch egal. Ah, was mache ich denn? Gehen Sie weg. Weg. Nein! Oh, nein, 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 nein. Wird immer schlimmer. So. Oh, nee, ist ja gruselig. So. Us. Komm, wieso hab ich das da lo alles hei ausenee ge ge gedengselt? Ist ja gruselig. Äh. So, do. Alter. Oh, wie cool. Alter. Wink. War dat lo do derbäi? Sou. Hu mer lo nach iergend eppes, wou ech do. Sou, do net. Do nach 11 Minutten. Da kann deen online goen. Goud. Deen hale mer och emol nach am A. Oh, wéi, wéi hues de iwwerhaapt, wéi fënns de iwwerhaapt Las Vegas bis elo esou? Ass mega. Ass wierklech super. Ech, ech hätt dem Carlos Sainz och eng Strof ginn. Dat ass jo allerhand. Dass deen sech do traut, iwwert dee Gullisdeckel ze fueren. Deen Frechdachs. Dat ass, dat ass esou e Witz alles. Do ass déi éischt an déi lescht Kéier. Ah, ech fäerten net. Ech fäerten, do kënnt vill, do spille vill Sue mat. Mee déi hunn dach elo scho keng Zuschauer, dat rechent sech dach net dat do. Nee. Ja, virun allem och vill ze komplizéiert mat den Zuschauer an Europa an, äh, Bah, obwuel an Austin an an Miami funktionéiert och, mee dat ass Westküst, ne? Äh, nee, Ostküst. Ja, Ostküst. Déi sinn net esou wäit aus de Féiss mat den Auerzäiten. Mee Las Vegas ass natierlech direkt 9, 8, 8 Stonnen ewech. Las Vegas, dat ass esou, dat ass esou eng Witznummer, dat ass net ze gleewen. An och 3, nee, wat sinn 3,8 Kilometer? Nee. Nee, dat wier jo net ganz laang. Nee, dat ass dach äh, 6,8 iwwer 6, Kilometer. iwwer 6 Kilometer, ja. Dat ass den zweetgréissten äh, Grand Prix an der, zweetlängste Grand Prix an der Kann ech lo bitte meng Konsol capturen, dass ech dat ëmmer muss hei, Mann das nervt. Ah. Dass ech dat ëmmer muss nei starten. Ech wollt mer eigentlech esou en USB-C, wollt ech kucken, ob ech esou Knäppchen dofir kréien. Weess de? Jo. Dass ech dat dann einfach esou hei kann aus an umaachen. Awer. Ech. Props ginn eraus awer un de Verstappen, deen kee Blat virun de Mond hëlt an seet, wéi beschass dee ganze Grand Prix ass. Jo, mee dat läit awer och op der Hand, hä? Ah, voilà. Sou. Jo, mee anerer, déi soen näischt dozou oder fannen e super gutt. Jo, den Hamilton kann elo, den Hamilton muss sech elo e bëssen zeréckhuelen. Dat ass elo, ass elo net méi esou gutt ënnerwee, dowéinst muss en sech elo e bëssen, sech elo e bësse calméieren. E kann net ëmmer esou, kann net Peinlech, dat ëmmer ass esou wéi se drafahren. virgestallt gi sinn, d'Teams, ne, also mat deenen, deene Bühnen do, déi eropgefuer sinn. Ah. Gouf jo mat Hunger Games, äh. Jo, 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 jo. Verglach. Super. Sou, do si mer erëm. Äh, Handlungstafel. Ech misst vläit d'Konsol umaan. Soll ech net nach hei sou en Switchbot installéieren op meng PS5? Well da géing déi starten während deem, also iert de PC start an dann Da gëtt nämlech d'Capture Card getriggert. Hm. Ass eng Méiglechkeet. Ass eng Méiglechkeet. Wat kascht Switchbot nach méi? Ich glaub, déi sinn nicht so teuer. Ass jo elo hei Black Friday. Dat eenzegt wat ech wollt kafen ass natierlech net erofgesat. Hurensöhne. En Idea. Ja ech wënscht ech géif meng Iddien och einfach sou kréien. Sou äh. Switchbot. So, da. Nee, kee Staubsauger. Mol looss mer da meng Rou. Hei ass e Switchbot. Kuck mol, kafe mer am Schwaarzen. Jo. Hallo Tina, pass op de Stream leeft, falls de dech wonnerts dass d'Luuten all u sinn. Hues du lo fuck you gesot? Dat war super fäin. Deet mer leed, ech muss dech nach e bësse méi lues maachen, du schwätz mer an d'Dialogen hei. Jo, wat spills du dann och esou eppes? Ja, ech wollt dat awer elo fäerdeg maachen. Uh, eieieiei. So, däin Layout hei, hues du dee selwer kreéiert? Nein, leider nicht, leider nicht. Obwuel, hoppla, ech hunn hei de Mikro nach un. Obwuel, mëttlerweil mengen ech, kéint ech et och maachen, mee en ass awer gutt wéi en ass. Ech hat mer deen tatsächlech iwwer Fiverr maache gelooss. Ech hu mer relativ. Own Pro? Nee, nee, nee. Also das, das vun engem vu Fiverr gemaach. Oh Gott, okay, ich muss mir An ech hu relativ vill ähm, vu Fiverr so maache gelooss. Äh, meng Intro zu Filmléift ass och iwwer hm. Ass och iwwer Fiverr gemaach. Ähm, wat war nach? Samuel. Oh ja, sécher. Ah, sécher. Kapitel Ende, dat war e mega kuerzt Kapitel. Ey, meng Stream-Intro och. Déi ass och doriwwer gemaach. Woubäi ech zwar muss soen, ech hu mëttlerweil relativ vill Assets So, kommt weider. dovunner fonnt. Also dat sinn alles free Assets, déi d'Sa genotzt huet. Ech hunn natierlech och keng keng 1.000 Euro fir esou eppes bezuelt, ne? Dowéinter. Awer trotzdem waren se net geschenkt. jo, wou ech elo e bëssen, nach e bësse méi an de Video-Editing drakomm sinn, hunn ech awer vill Saache fonnt, wou ech Wat leeft da lo? Okay, ech gesinn, fänken, ech hu lo ugefaangen e bëssen, sou e bëssen hannert déi Kulissen ze gesinn a festzestellen, okay, sou komplizéiert wier dat vläit net gewiescht. Mee ech hat och einfach keng Idee, wat ech maache soll. Och Scheisse, ech hunn zwar gesinn. Ech hat och einfach keng Idee, wéi déi Intro soll ausgesinn. An dann, an dann dinn ech mech schwéier, wann ech, wann ech, wann ech eppes muss maachen, wou ech soen, okay, ech brauch eng Intro. Awer ech hunn absolut kee Plang, wat, also ech ka mer näischt drënner virstellen an ech weess net, wéi dat soll ausgesinn. Dann dinn ech mech einfach schwéier. Ech den do Hirsch nach heemelen, mee den Hirsch kann ech och net heemelen. Dann dinn ech mech schwéier dat ze maachen. Ech muss ëmmer e bëssen eng Visioun hunn, wéi et soll ausgesinn. An da kann ech mech esou lues eraschaffen an dann Iddien entwéckelen. Awer jo. E Gedankenraum. Scheisse. Na oh. Ass halt alles nicht so einfach. Mm. So, gëtt vläicht lo mol sou lues Zäit, sech mol eng Kéier mm. Sech e bësse mat Waffen hei auserneenzesetzen. Kuck. Hey, lo geet duer, hä? Lo geet duer. Ist mal Schluss damit. Da leeft aber virdrun. Ich werd bescheuert. Don't know what to do. Case file. Äh, Profiling. Dann ass der Mann. Nee, an der Fiverr. Fiverr geet scho ganz gutt, wann s de e bëssen e gudde fënns. Kanns du ëmmer e bëssen d'Bewertunge kucken. Wat ass da lo lass? Kanns du ëmmer e bëssen d'Bewertunge kucken. Äh. Wéi deen dann esou ass. An da fënns de schon, da fënns de schon puer cool, puer cool Leit. Frech. Einfach frech. Nein. Eine Tochter. Ja, dee war. Dat war Hit or Miss, ne? Da steet nach een hannendrun, wëlls du mech Du hast verarschen? versagt. D'Tier steet selwer nach. Wow, was ist denn hei lass? 100 Headshots. Hunn ech déi schon? Cool. Oh. Oh. Okay. Uh, very fucking wrong. Nee. Mann ey. Fuck, was ist du da? Dat war, dat war jo schrecklech. Ist ja och guer net onheemlech, also guer net verstéierend. Sou lues ginn ech e bëssen nervös. Okay, gutt, dat hate mer. Wëlls du mech verarschen, Mann? Äh. Ja. Finde Beweise. Stellung op Rust mécht mech bëssen nervös. Hä, ech hunn da näischt. Wat wat soll ech da maachen? Wo si se denn da? Such nach am Ausgang. Ah, do läit jo nach eppes. Wou, wou? Schau an, schau an. Dat ass, dat ass dach dat Allermannst. Ort. Gehirnerschütterung, ähnliche Symptome wie bei Verschleierten. Hä? Ja, mee ja sécher net déi ganz Zäit. Oh, wëlls du mech verarschen? Oh, en Hirsch fir ze heemelen. Ja gutt, dann keen Hirsch fir ze heemelen. Oh. Verheen der fir een. Frech. Einfach frech. Dat war domm. Dat war mega domm. Ja, ja, super. Arbeit zu machen. Super, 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 super. Wo ass dann hei Stellung? Ech checken St ah, ech vergiessen hei die ganze Zeit, ech komme guer net bis zur Stellung. Nicht so viel verletzt, weil ich ihn zurückgelassen habe. Okay. Oh mein Gott. Drei Gegner plus eng Granat. Dat ass ze vill fir mech. Geht doch. Nee. Soll ich nicht immer noch mal Pistole ënnerwee sinn? War dat. Der ist pisst. Den ass lo pisst. Oh hey, mein wo muss Gott. dat dann? Ja, wat ass dat do? Ja, mee wou da soss? Also, do war nach eng. Sieg. Geil. Da sind 2000 genau, genau zu Scratch. Genau zu Scratch. Uh, ech hu 34 Kills. Wieso war dat dann offensichtlech, dass déi dozou gehéieren? Hm. So, ja, weis mer de Battle Pass nach eng Kéier. Ah, villmools merci dofir. Ah, wierklech nerveg, dass den all Kéiers gewise kriss. Unterlauf. Okay. Gëss du net eens? Ob ech net eens ginn oder Nee, Tina? Tina gëtt net eens. Also jo dat. Ja. Well déi Story hei, do ginn ech och net eens. Déi ass äh, immens verwirrend. So, schwitzig, mein Hand, pass mal auf, ich habe fast 50 Nee. Gigabyte müssen löschen. Damit Update Ja, dann äh, also ah, okay. Ah, so, nee, hei sinn awer Saachen, okay. Ja, genau. Hei sinn awer Saachen, déi s de sou fräischalte muss mat den Erausfuerderungen. Okay. Mee ech hunn héier, wann s de am Zombie-Modus eppes fräischalts, dann hues de dat och am Multiplayer herno. Ja, ja, muss just oprafen. Okay. So, Tina. Wow. Geet der däi klenge Bildschirm net duer? Stieß meinen Partner zurück und tat es auf eigene Faust. Moin Tina. Moin Tina. So, so, hallo. Nee, ech hu keen Akku méi um Handy. An hatt ass iwwregens waakreg. Also et huet d'Aen erëm op. Oh jee. So, ech spillen zënter laangem erëm eng Kéier Terminal. Déi mer net esou gutt gefält, wéi ech se an Erënnerung hunn, muss ech soen, wéi et ass. Ja, mee dat, wéi s du scho soos, dat kann awer och ganz vill wéinst dem momentane Movement sinn, ne? Ech gesinn einfach. Hunn ech den Toun lo. Ech hunn d'Wäsch gehaang. Ech hunn eng Wäsch scho mega laang an der Wäschmaschinn. Ech misst déi vläit nach eng Kéier wäschen elo. Jo. Mee ech hunn dat och oft. De Problem ass, ech erkennen einfach kee bei Terminal. Ech gesi keen. Ech hunn tatsächlech net oft. Ech hunn se mol een Dag laang dran, awer da richt se dann schlecht. Ech sinn irgendwie, ech sinn irgendwie Terminal blann. Terminal blann? Jo. Okay. So grauenvoll. Ech kann déi net méi spillen. Ech kann Terminal net méi spillen. Geet net. Also laang keng random Grenade, Grenade, Grenade. Keng random Grenade erëm geflu kënnt mam Bobby, also ass ok. Deen hunn ech gesinn. Ech Den Bobby, jo, dee war deemools net ze iwwersinn. Au. Deemools. The Anthers I need. Meine Marke. Tja. Wees de awer, du mëss näischt. Mein Aim ass och op kenger Map sou schlecht wéi op. Ech muss eng Kéier kucken, also muss ech vläicht eng aner Waff huelen hei. Nee. Ass déi Waff vläicht einfach näischt op där Map? Oh Mann, déi hei awer och net, hä? Bin ich dann hei nach? Oh! Ech muss vläicht en anert Scope drop maachen. Ach so. Ah, ich muss hei einfach. Okay. Teufel kam, um mich zu holen. Ah nein, ich hab no geluet. Ah, ist ja schlimm. Ah, ist ja schlimm. Oh, lecker Kürbis. Oh, ech sinn midd. Midd Schmidd. Jo, dat soen ech och ëmmer. Magazinwechsel! Da moin. Was dann? Die Kamera wiesselt am Sekonnentakt op Nachtsicht an dann switcht se op normal. An déi mécht permanent en Toun währenddeem. Flitt keen Orb virun der Kamera ronderëm? Oh dach. Hä? Stëbs, sou bëssen. Oh Mann. Dat ass en, nee, en Orb. Dat ass kee Stëbs. Sinn dat es Geeschter? Ja, da ginn ech net méi eran. Kann kucken, dat sinn. Geister! Weissbrot. Oh jo. Dee muss awer op eng op Englesch geléisen. Obwuel, ne, op Däitsch ass et net. Ghosts, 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 Toast. Ja. Mir kënnen och mol erëm eng Kéier Phasmophobia spillen. Dat war mol super. Jo, kënne mer gär man. Oh mäi Gott, ech hunn den Heli fräigeschalt. Mir 3 hunn dat gespillt, nee Tina huet dat net oft gespillt, oder? De Robin huet mol matgespillt, oder? Ja, de Robin hat mol matgespillt. Woppa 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 wappa wappa wappa. Nein. Nicht schlimmste Mama. Not the worst mom. Oh, süß. Okay, Schwein gehabt. Mo. Das ist so dumm. From Washington, from Washington, nein. Alter, Mann. Und dann noch mat Abschuss bestätigt. Da wees ech net, ob dat eng Mark ass, déi do flitt, ob do ee leeft oder keng Ahnung. Wat goufen et iwwerhaapt deemools am alen MW2 fir Modussen? Normal Deathmatch? Free for all. Free for all. Domination. Ach, Domination gouf et och scho. Gouf et Capture the Flag? Weess ech guer net. Ja, ech denke schonn, well Abschuss bestätigt gouf et awer och schonn, oder? Jo, jo. Ah, okay. Wechsel das Magazin! Ma. Finisher! Vollidiot! Die Bösen werden bestraft. Betäubungsgranate! Scheiße! Den, der ist pissed. Jetzt bin ich pissed. Bitte Aufklärung an meiner Position. Okay, also dat sinn lauter Beweiser fir mech. Okay, cool. Ass hei nach eppes? Wabbelt hei nach eppes? Wabbel, wabbel. Wabbel, schwabbel. Äh, Hausmeister Krause. Firwat kann een dat néierens kucken? Betäubungsgranate geworfen! Die haben mich getroffen! Ach, dat huet fir mech awer och elo net unbedingt esou en, also ech weess net, ob ech den eng Kéier géing kucken. Ja, ech weess et net. Also wa lo iergendwou ee mir géing soen, Ey, op Amazon Prime kanns du Hausmeister Krause kucken, da géing ech elo net heem sprinten a soen, Ey, muss ech aschalten. Achtung! Oh Gott, dann erféier mech net sou Spill. Hab mir gewonnen. Ja, Gott sei Dank. Only Stoned Online. Oh na, erstmal bis die nächste Liga. Klingt e bëssen ze jonk fir Only Stoned ze sinn. Dann gebe ich dir Horsch. Ja. Äh, Realität nicht ändern. Jo. Shit! Wow. Äh, ah. Äh, das war schon noch einmal. Na waart, ech gi lo mol hei eng Kéier eraus a kucke mer eis mol Waffen hei un. So, äh, Okay. UMP. UMP kéint een och mol e bësse méi spillen. So, ech maache mer hei mol en anert Scope drop. Mol kucken. Ja, natierlech kann saven. Saven! Saven in Haven! Schließe zwei tägliche Herausforderungen ab. Oh, ech war, ech wëll dat de Finals erauskënnt. Ja. Das war ja am Dezember, war, ja. Ech machen do mol einfach en Das huet nämlich Holo. Spaß gemacht. Das hat Spaß gemacht. Effektive Reichweite, ja, dat ass jo da gutt. Machen wir op Reichweite. Ähm. Ja, ist okay. deen nach drop. Hei maache mer deen hin. Ha géif ech net schaffe goe wier mäin Handy méi propper. Muss nach eng tägliche Herausforderung fräischalten an da kréien ech eng Semtex. Ass dat net schön? Oh mäi Gott. Wierklech. Ey, dat war, mee dat war dach net ëmmer. Dat ass eréischt an der Lescht, dass du iergendwéi permanent widder deem Mikro do Entschëlleg, ech si mat ballerst. der Taass dragerappt. Jo, dat hunn ech héieren. D'Tina gëtt schusseleg. Dat ass dach net normal. Mee ech mengen, dat ass well ech de ganzen Dag mat sou engem klenge Mënsch ze dinn hunn a sou op hatt oppasse muss, Ja, dann dass ech schléiss och owes mat mat alles Ti eraus owes weess de alles all meng Schusselegkeet erausloossen. Aha. Mhm. Hihi. Also ech hunn elo just héieren, du schléiss och ëmmer mat Moarm wéi dat Kand. Weess wat ech ëmmer soen? Hatt Ja. ass net aus Zocker. Ech war d'lescht Kéiers bei d'Mamm an de Papp an et huet mega gereent, et hat wierklech mega gereent. Ja. An ech hunn halt, ob ech naass ginn ass hinne schäisegal, gell, domadder fänkt scho mol un. Ech hunn halt de Plastik iwwer et, also iwwer de Maxi-Cosi gemaach, weess de, sou deen, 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 ne? An sinn ech, ne, eben do dee klenge Wee erofgaangen, sinn ech ukomm an et war alles naass an sou de Papp, Oh Tina, ma häss eppes sollte soen, ech wär dech mam Auto erop siche komm oder häss sollte erafueren. Wow. Net dass et naass gëtt, esou Oh d'Schoss net aus nee. Zocker, gell. Also och wann hatt puer Drëpsen ofkritt, dat ass och net esou schlëmm. Also dat ass, also hatt, hatt, keng Ahnung, gëtt net instant krank vu puer Drëpsen. Dat sees du esou. Awer dass ech naass gi sinn, äh, dat war dann egal, ne. Du bass jo Mee net dat, aus Zocker. mee so, nee, mee so net, dat ass eppes, dat fält engem op, wann ee bis e Kand huet. Dat fält mer bei der Mamm Ja. ganz vill op, wann ee bis e Kand huet. Wann ech mat der Mamm, also wann ech mam Thalia bei d'Mamm an de Papp ginn, wann d'Mamm mam Thalia beschäftegt ass an ech zielen eppes, d'Mamm lächert mär keng Boun méi no. Keng D'Mamm Boun. lauschtert souwisou ganz oft net no. Nee, mee do, also do, ech kann dir zielen, wat ech wëll, gell, do gëtt mär nëmme nogelächert. Do gëtt just Ja. nach nom Thalia gekuckt. Do, do sëtzt just nach do, oh, Uzi, Bizi, Putzi. An ech stinn niewendrun an ech denke mer, hallo? Ech hat eppes gezielt. Mee do, ja. Uzi Bizi Butzi? Ja. Do si meng Dénger Ja, jo. mee dat Wéi ass fir esou später? mam, Fir mam wéini Podcast. später? Et gëtt kee später méi. D'Spill ass gläich fäerdeg. Lo nerv mech net. Später Peter. Fakt und Fiktion. Ech mengen, ech muss mech enker bei et leeën. Wéi? Ah, ech muss mech enker bei et leeën. Vläit. Ech mengen d'Spill ass dauert trotzdem nach e bëssen. Ech héieren dat iwwer däi Mikro, dat ass dann net normal. Du muss dee méi e bësse méi erofpeegelen. Ass jo kee Wonner, dass ech mech ëmmer iwwer däi Mikro héieren. Mäi Fuerz. Leute, dat kann der net sinn. Oh mäi Gott, deen do zockt ënner Waasser oder wat, keng Ahnung. Jo. Jo, wann et Spaass mécht. An der Buet bidden. Oh, dat wier et. Bidden a streamen, ei. Sou eng waasserdicht Tastatur. Jo. Nee, einfach sou, sou. Jo, de Controller am Grapp an an der Bidde leien. Moment, dat däerfs awer net plakeg an der Bidde, Bidde leien, ausser du streams ouni Ah, du Kamera. wëlls och nach streamen? Sot ech dach, oder? Jiddereen ganz Zäit dat Geglucks vum Waasser. Guer net nerveg. Dat ass jo kee One-Hit. Dat gefält mer awer net. Privat, privat, privat. Mm. Oh. Mm. Okay. Ech mat der doter Waff spille wëll. Mol kucken. Mol kucken, wéi mer dat maachen. Dat muss, dat muss ech mer elo ukucken. Ja, so ass gutt. So ass gutt. Dat, dat, dat ass en Header. Dat ass an der Rei. Nach ëmmer kee Seven vs. Wild gekuckt. Ah dach, ech sinn awer sou eng nei Episode raus, hunn ech elo nach net gekuckt. Ah natierlech. Herrlech. Nee, wat sinn ech da lo rëm do? Oh Gott, Spill! Ech wëll hei net hin. Du Mist, ey. Peinlich. Peinlich, Digga. Wir haben die Führung verloren. Feindliche Drohne aktiv. Ach, schon erëm eng Schuhbox. Alter. Kaffi a Schuhboxes, dat ass alles, ëm wat et am Spill hei geet. A Réi. Mal weg da. Oder Hirschen, entschëllegt. Okay, tödliche Präzision. Oh, de Kolleg. Die gefällt mir jetzt nicht so gut, die Waffe. Kann anscheinend. Äh Doch, halt. Ich kann halt. Oh, déi ass emol net op déi Distanz déidlech. Wëlls du mech verarschen? Da muss awer op déi Distanz muss déi One-Hit sinn, deet mer leed. Ich lade nach. Feindbeschuss! Wir haben uns die Führung gesichert. Okay. Also hei gëtt eng katastrophal KD. Ziel ausgeschaltet. Mee ech probéiere mech och grad un enger anerer Waff. Oh, probéieren. Muss ech lo hei mol an der DMR probéieren. Ne? Och einfach mal fir, fir mal puer cool Skill, äh, Kills ze machen. Wechsle das Oh. Magazin. Wann da Kills mësst, da sinn se geil. Werfe eine Betäubungsgranate. Ah ja. Ah ja. Oh. Ech mengen ech gi mir gläich äiskaalt Waasser sichen. Also Waasser an Äis. Da schëllt man ech mei klenge Rika. Äh. Ja. Du bass zwar Fuuss, hä? Ja, si krass. Ech hat de Feeler gemaach, dat ech d'lescht Kéiers mat normalem Waasser. Gemëscht hunn, also mat normal gefréiertem Waasser. Dat ass dann näischt, dat muss schonn äiskal sinn. Ech mengen, ech gi mir einfach elo eng Béier sichen, do sees de mol eppes. Ja, finde die Tür zum ba Bauhof. Ech huelen un, dat ass déi do Dier. Hm? Okay. Was ist da zou? Willst du mich verarschen? Ah nein, was hat du zougemacht? Ähm. Mach mal Taschlamp un. Daschlamp. Daschlamp. Die Daschlamp. Was hunn ech dann nach am Inventar? Okay, ech hu seng Pistoul. Okay. Äh, hallo? Ich war Tower Plaza. Parliament Tower Plaza. Ja, da misst du do. Wieso hunn ech dann do kee kritt? Ah, do kann ech jo. Ah, ech kann awer do nach eropgoen. Ich lade nach. Lass déi mol probéieren. Mal kucke wéi déi sech sou. Okay. Déi sech esou spillt. Awer hei eran. Nujee. Oh. Okay, dat ganz Zäit säitdeem ech lo gespillt hunn, war e bësse fortlafen an bis elo an de Rescht dovunner nëmmen Erzielung. Also nëmme Story. Sou schéin awer, ech kéint awer elo mol erëm. Ah, mee déi do ass elo net méi. Typical Nightmare Pattern. Boah, déi do ass awer lues. Fuck. Komm schon da dran. Äh. Oh nee, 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 nee. Sinn awer schon méi laang heibannen. Vill ze lues. Okay, nee, dat hei ass erëm eng aner Dier. Oder ass dat déi selwecht Dier? Oh, Loot! Viel zu langsam. Mit Loot kommt Mut. Keine Ahnung. So, mat der, mat der Pistole probéieren. Mal probéieren, wat man do machen kann. Jo, okay. Also, an menger Welt war den Dolo dout. What the fuck? Final Kill. Das ass ëmmer schéin. Den, déi, déi hei Entrée bréngt mer halt guer näischt. Oh, oh Gott, wéi domm. Ja, war eng schlecht KD, wat soll ech maachen? So, Video geet online. Oh, wéi dämlech. Müsst, musst dir wëssen. Geet online. So, zack. Ech hunn nach ni en Hunger Games gekuckt. Hues näischt verpasst. Da hast nix verpasst. Nee, okay. Da sinn ech berouegt. Ech kennen, also et gëtt, ech fanne kee vun deene Filmer gutt. Hunn och d'Gefill dat wier fir dat wieren virun allem Fraen déi dee also jo Ech héieren jo nëmme Guddes iwwer déi Bicher. D'Bicher gi jo ultra gehypt. Ja. Aus deem Grond ginn dann och d'Filmer gehypt, obwuel ech wierklech muss soen, boah, ech finn déi echt kacke. Okay. Ech finn déi richtig kacke. Ah oh, merde, ech hunn nach keen. Oh, ech hunn e Video nach net gemaach fir Social Media. Oh, bon, egal. Egal, egal, egal. Du spät bist denn reingekommen, wenn ich das mal fragen darf? Bin neugierig. Oh ja! So, Lo haben wir die anderen Lurk Oh Gott. Kritt herno dann nach Sub. Pass mol op. Pass mol op, wann net domadder rechent. Gëtt nach e Sub hei. Du kann ech net schéissen. Fuck, ech kann net schéissen. Ah, da war mal. Uh, ah. Ah, Scheiße. Ech hu vill ze wäit hannen. Wéi wou lung meng Hand da lo? Peinlech. De Fanger lung einfach vill ze wäit hannen op der Maus. Ah. Ja, gut, dann machen wir die Këscht nach da eng op. Batteries. Ja, wat die. Also, dat ass en eenzel. Oh, nee, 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 nee. Boah, 12 Batterien dobäi. Bös. Ech hasse es. Boah, okay, nee. Die Pistoul ass et net. Verdammt, das war knapp. Pistoul, da, da, ech hat awer och nach nie Bock Pistoul ze spillen. Dach, als Secondary, sécher, wann s de aplaz nozelueden op Secondary wiesselen. A wat ass heen da fir een? Ha, e Kimbo, éierlech, wann ech dat scho gesi gell, kréien schon, kréien schon Herpes un de Vull. Das wäre geschafft. Das ist so scheiße, das ist so scheiße, das ist scheiße, scheiße, scheiße. Granate! Ja, ech hunn se gesinn. Déi Map hei hat ech och ni gär, ganz éierlech. Okay, entkomme aus der Dunkelheit. A wohin? Hei erop? Déi Lobby ass lusch. Ja, hei geet net hin. Okay, cool. Ich kann hei och näischt. Oh, wierklech? Ja, mee du setz och hei du net zum Punkt an hunn keng Deckung. Schön. Also. Okay, okay, d'Spill wëll wéi et schéngt net dat ech dohinner ginn. Okay, ech verstinn. Na da lafen ech erëm hei erof. Jo, hei ass et schéin, hei ass et hell. Schlaf jetzt. Au, au, au! Ah, natierlech koum hien erëm mat senger Akimbo. Der gibt jetzt Ruhe. Wa looss mech dach elo Oh mol! mäi Gott, wéi gäil ass si da? Wechsle das Magazin. Ja, natierlech. Alter. Ja, natierlech. Was du da fir Géigner? Dat froen ech mech awer och grad hei. Was friessen déi dann? Bon. Bei där drénken se wahrscheinlech Zillwaasser. Alter Hurensohn! Nimm das Telefon an. Dat war witzeg elo. Nein! Nein! Lass das! Hallo, hallo Martine. Ah nein! Ah, die ist so kacke! Die ist kacke, die Map! Ganz ehrlich, hätt ihr noch net all Map aus MW2 misse mathuelen. Eng Map ass dat oder do? Ah, ich wees net, die ass die mat dem U-Boot, mat dem russischen U-Boot. Die war schon deemools kacke. Ah! Du Hurensohn! Hm. Kënne mer elo wéinst ee Punkt halen? Ee Punkt? Nee, natierlech net. Ah mäi Gott, deen Akimbo Drecksak Aarschlick. Okay. Mister Door. Bla bla bla, Mister Freeman. Betäubungsgranate geworfen. Granate ist raus. Kennst bla bla bla. Ja, dat war bei, dat war bei de Rocket Beans deemools, déi haten dat esou parodéiert. Bla bla bla, Mister Freeman. Da, déi kennen se nach. Wechsle das Magazin. Bitte Aufklärungsüberflug. Ja, dat ass jo Gullideckel awer och kaum geféierlech ginn, ne? Ja, anscheinend ginn Gullideckele soss zougeschweesst bei sou Grand Prixen. Ja, entweder kënnen d'Amerikaner net schweessen oder se hunn einfach keng Ahnung, se hunn einfach keng Ahnung dovun. Ech tippen éischter op dat zweet. Ja. Ja, wann ech et packen eppes zouzeschweessen, da packe se dat och. Mee de Gullideckel ass dach mat der Rumm erausgerappt ginn. Wechsle das Magazin. Aus dem Bëton ass se erausgerappt ginn. Ja, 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 mee ah, mat der Rumm? Ja, ja. Ech hat gemengt, déi wier zoubetonéiert ginn an ronderëm zoubetonéiert ginn. Kann och sinn, dass dat elo eng falsch Info ass, déi ech do kritt hunn, mee dat wat ech héieren hat, war, dass se mat der Rumm erausgerappt gi wier. Alter, ja, wéinst, wéinst. Jo, wéinst dem Sog, ne? Ja, wéinst dem Wechsle das Sog, genau. Magazin. Den Auto déi déi erzeugen jo mega mega Ënnerdrock. Kontrollier deine Ziele! Oh fuck. Granate geworfen! Ich werde hier drüben beschossen. Tja. Los in Deckung! Eia, Hurensohn. Betäubungsgranate geworfen. Granate ist drauf, stehe unter direktem Beschuss. Wir nehmen Bravo ein. Deng Mamm huet keen Treibstoff méi. Wéi kommen der dann do nach? Wëlls du mech da verarschen, Mann? Wéi ass mäi Bildschirm erëm sou hell? Wat ass dat do? Werfe Betäubungsgranate! Granate geworfen! Magazinwechsel! Ich werde hier drüben beschossen! Wechsle das Magazin! Beschossen? Ich fühle mich beschissen. Wow, 80 zu 200, das ist jo krass. Okay. Horrorgeschichte? Horrorgeschichte, Schmorrorgeschichte, sagen wir mal. Wow. Ech si Plaz eent. Ech hat mech net als gutt empfonnt. Ja, dann iwwerlee der mol, wéi schlecht déi aner waren. Krass, ne? So. Gi mer mol eng Kéier hei bei, bei, bei d'Lyra era lurken. Lurk, lurk, Dat sieht lurk. cool aus. Ech weess beim Lyra ni, ob ech soll op Wo Lëtzebuergesch ist an denn den dein Chat schreiwen Schlafzimmer, oder op Mister? Däitsch. Dat hat Geht ja jo gar net. Kein Schlafzimmer. Was da? nëmmen Däitsch schreift. Ob ech esou klengen hunn? Ja, das hast du schon erwähnt gehabt. Das kann ich mich erinnern. Kommt später. Alles klar, alles klar. Ob ech esou ee klengen hunn? Noch bisschen andere Tapete ran, anderer Jo, Boden, ech dann hunn geht 13 das. Joer, et ass Aber du, okay. du hast Zeit. Uh. Hey, win me! Merci, Dankeschön! Natierlech hunn ech esou klengen, Tina. Oh Mann! Lord Dat ass super. Flauschi. Was für ein Name. Da muss de do ënne kucken, ob ech esou klenger hunn. Oh, Entschëllegt, ech weess, e bëssen express. Wisou léiss de Awer. dat da lo hei leien? Kanns de dat bitte mathuelen? Ech Sag hunn jetzt der dat bloß, net das fir näischt an hast de Grapp überall hier gedréckt. Kartoffeln angepflanzt. Was du genau Tournevis. alles nach, ne? Sou. Oh, wie lange geht die Musik hier noch? Ah, kuck do ënnen, ob ech esou klengen hunn. Fannen ech gutt. Ja. Dat war alles eescht gemengt. Schon sou wéi ech, wéi ech soe wollt. Scho richteg. Fannen dat cool dat dat ganz Spill dat alles do gemëscht gëtt mat Realopnahmen ne. Jo Remedy mécht dat vill. Ja ech wéilt Quantum Break och gären eng Kéier spillen. Ech hat e puer Videoen dovu gesinn, dat gesäit och richteg gutt aus. An do si vill Charakteren déi och hei an Alan Wake 2 dra sinn. Jo Remedy verbënnt hir Geschichte jo alleguerten. Jo. An du hues dech scho mam, enfin ech weess nach net ob en dat bei dir gesot huet schonn, ob en dat bei dir sech schonn opgeschriwwen huet, sou dowéinst soen ech dat elo léiwer net. Nee, so léiwer näischt. Nee, nee. Du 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 dun. Soll ech d'UMP mol probéieren? Es muss immer ein Gleichgewicht geben. Ja. Oh, hoppla. Äh. Ich muss leider auch switchen. Ne? Oh Gott, und noch Stellung. Oh, ich habe keinen Bock auf Stellung. Betäubungsgranate geworfen. Granate ist raus. Wir haben die Führung übernommen. Lade nach. Gott, ey. Wechsle das Äh. Magazin. Jo. Gutt. Äh. Nun. Wahrscheinlich meng Falltafel. Jo. Fakt und Fiktion. Dreck. Ich hab dich noch immer net benutzt. Tine gëss deens mat dem Klengen. Geht da. Betritt den Brunnen. Achso, jo, iwwer d'Trap mécht Sënn. Das Ende der Fahnenstange. Werfe Betäubungsgranate. Granate geworfen. Hm. Nope, die ist nix für hier. Gëss du eens mat denger Loot do? Kanns du ophalen hei niewendrun ze stoen an déi ganz Zäit déi Loot auserneen ze maachen? Mécht mech e bëschen nervös. Oh mäi Gott! Die Stellung wird verlegt. Bereithalten. Stellung wurde verlegt. Die verbündete Drohne im Einsatz. Verbündete überwachen Sie im Einsatzgebiet. Ja. Minute 6 och mol an Ugrëff geholl. Verbündete Aerosolbomben im Abflug. Verbündete Drohne online. Auf halber Strecke zum Missionsabschluss. Weitermachen. Soll mol gleich einfach bëssen an den Zombie-Modus goen? Einfach mol do bëschen. Einfach fresh. Wechsle das Magazin. Verbündete Drohne im Einsatz. Verbündete Drohne online. Ich werde hier drüben beschossen. Stellung wird verlegt. Bereithalten. Au. Stellung wurde verlegt. Zielgebiet sichern. Sou. Lo kanns de rem mäi Stream kucken, well lo ass en lafen Credits grad. Cool. Nee, herno kënnt eng After Credit Scene oder sou. Jo, well do sinn nach Saachen déi net opgeléist sinn an. Kënnt jo vläit nach en Alan Wake 3. Vläit. Ech hoffen. Oder Dauert just nach selwecht eng Kéier Story, 13 just Joer. aner. Ech hoffen net. Oh mäi Mee do Gott, wéi waren nach schlecht. ëmmer, do waren nach ëmmer. Ah, ech kann iwwerschrei. Ah, oh, net méi kucken. Ech kucken och net, ech ka mer dat denken, dass nach iergendeng After Credit Scene kënnt. Äh, den mag ich nicht, den mag ich nicht. Wëlls du mech verarschen, Mann? Schon erëm Rust? Oh mäi Gott. Ech do lo mol probéieren mat der UMP. Do kommen d'Credits einfach nach eng Kéier. Doch. Ah, weess ech net wat dat do sollt. Ja, iwwerspringen. Ech wëll wëssen, ob ech. Laden. Jo, insgesamt hunn ech 29 Stonne mam Spill verbruecht. Dat geet. Fortfahren. Stark. Ganz Wieso hunn ech stark. do ëmmer nach Akten, ëmmer nach äh, Saachen, déi ech net a meng Akte ka leeën? Ass dat verbuggt oder? Wieso ass deen net geblennt ginn? Dat kann doch net sinn. Ja, fir später, ja, später, später. D'Spill ass fäerdeg, do gëtt kee später méi. Ja, iwwerhaapt net méi. Ech huelen un, äh, entweder hunn ech eppes verpasst. Oder einfach verbuggt. A Kostüme. Kanns du Kostüme wiesselen, ne? Mee ech hunn näischt fräigeschalt fir Kostüme. Verstinn ech alles net. Naja, okay, dat war Alan Wake. Ech hoffen, mir huet et gefall. War super. Nee, ech wollt mat mengen, mat menge Leit schwätzen, déi nokucken. Oder wéi se um RTL soen, Nokuckerten. Ah, super. Kanns du Michael alles erzielen, was du gesinn hues? Ja, direkt. Ja. Oh mäi Gott! Da kanns du em soen, datt keen iwwerlieft huet. All dout. Sinn awer zimlech sécher dat nach een drëtten Deel kënnt, oder? Also loossen ech dat op, ne? Jo, well de Schluss ass zimlech oppen. Dreck, Mann. Ja. Nächst Spill wat ech da vun Remedy spillen ass dann entweder Control oder Alan Wake 1. Alan Wake 1 wier natierlech schéin fir e bëssen ähm, äh, fir direkt un déi Story unzeknäppen, dat ech erëm fir, fir d'Verbindung ze maachen, dat ech vläicht vun Alan Wake 2 erëm e bësse méi verstinn. Doppelabschluss, Doppelabschluss. Wier natierlech e ganz neit Spill. Oder Quantum Break. Ja, da ging ech awer éischter Control, äh, also Control spillen. Ja, well ech kréien net genuch vum Arty. Quantum Break hei sehr positiv. Wow. Oh, do spillt den ee vun hei Lost mat. Den äh Ja, an dee wou de Sheriff spillt bei Alan Wake. Natierlech. A Lord of the Rings. Ja, a Lord of the Rings, richteg. Moment, dat ass awer net dee, nee. Ja, awer net dee wou de Sheriff spillt, dat deen ass awer net aus Lord of the Rings. Äh. Aus Heringe. Aus Heringe? Ja. Nee, dat ass awer net deen. Oh jee, lo. Oh. Den Sheriff Breaker. Sarah Breaker ass am Alan Wake 1. She's the daughter of Frank and cousin of Tim Breaker. An Tim Breaker ass an Alan Wake 2. Dat ass jo witzeg. Äh, Tim Breaker. Ah jo, hien erwähnt dat jo. Schwätzt jo vu senger. Ah, wat maan ech och do uewen? Herrlech. Oh ma Himmel! Oh, zersetzt net wierklech do wéi sou klengt Stéck Äh, Schäiss. Shawn Ashmore, sou heescht dee. Shawn Ashmore. Kanadischer Filmschauspieler. Herrlech. Nee, ach, Rookie huet e mol matgespillt. Tja, mat dem Lötzinn. The Boys, do huet e matgespillt. Putain, Mann, du dommt behënnert Stéck Dreck. Another bite. Oh. Weider gekuckt, The Boys. Lamplighter, wéi war dat de Lamplighter? Sinn ech nach éieren net sou wäit, kënnt deen an drëtter Stamp Staffel? Stampfel. Stampel, Stampfel. Jo, dat ass schlëmm haut. Ja. Ja. Ech hu bis elo guer näischt ze dinn. Okay. Okay. Jo. Da gëtt och Raclette gemaach, da bréngt jiddereen eppes mat an dann ass. Nein, ech war op enger mega Killstreak, wéi frech. Okay, dee gëtt vum Frenchie genannt, dat ass jo witzeg. Lull. Remedy, Remedy, Remedy Entertainment. Max Payne, ja, Max Payne 2. Oh wierklech, Niederlage, oh man. 37 Kills hunn ech gemaach. Jo, has der nëmmen 38 gemaach. Dat Géigner bei Alan Wake 1 ausgesi kann. Also hat deen een, dee mol nëmmen ee bestätegt huet, hätt deen der mol wéinstens 5 bestätegt, dann hätt mer scho gewonn. Jo, mee do sinn ëmmer vill Leit, déi dat do nëmme spille fir d'Kills an Jo, déi huet iwwerhaapt en awer näischt och net, déi huet bestätegen. en awer och net gemaach. Mee ech Ah, hunn dat och okay. ëmmer mat mat deem mat deem Modus. Ech bestätegen och ni eppes, well ech einfach ni esou wäit kommen. Wéi, du kënns net esou wäit, mee du Mee fënns ech der dach maan da ëmmer vu um wäitem e Wee. Kill oder esou an dann Jo, mee du fënns der awer ëmmer um Wee. Dat ass zum Beispill, dat ass zum Beispill e Spillmodus, deen ech net mat Fernkampfwaffe spillen, deen ech ëmmer iergendwéi mat enger MP oder mat engem, mat enger Schroutflënt spillen an Eng dann Schrout, stees, eng da Schroutflënt. stees de, da stees de förmlech virum Géigner, kanns de Mark och sammeln. Sou, wat maan ech dann elo? Ech hunn elo annerhallef Stonn gestreamt. Wëll een eng, eng, eng Warzone maan? Ja, da komm eran. Okay. And his name is John C. Alter! Wow. Dat ass sou haart. Guer net onangenehm. Beauty. Héiers du dat och oder héiere just mir dat? Nee, ech héieren dat och. Oh, so Ich hab gar ne. nichts gemacht. Gar Ech hätt nichts. gesot, du giffs dat einfach nëmme maachen, weess de. Well du héiers et. Wir freuen uns. Wir freuen uns. Schauen wir mal, was wird. Was wird. Ja, du fand dat och lustig. Entschuldigung, können Sie kurz warten? Deen ass sowieso. Ech hat gemengt, dat wier, ech hunn ëmmer gemengt, dat wier Können Sie bitte warten. Nee, nee. In Österreich regieren auch die Grünen. Die Grünen. Äh. Ah, du bass sou domm, dass de frecks! Hello there. Och. Sehr langweilig, Mike. Hello there, dat ass mäi Follower Sound. Du dumme Sau! Wallah Krise. Wallah Krise. Nein, hier ist Patrick. Da ba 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 ba. Ah, ech maachen nach een Update, natierlech. Mee weess de wat, lo kann ech Alan Wake och vun der Festplack geheien. Ech sinn e bësse jalous. Fäert dat ech d'Spill fäerdeg hunn an du nach net? Jo. An och bal op 100 Prozent. Wéi gesot, bal. Et ass selten mëttlerweil, datt ech iwwerhaapt e Spill fäerdeg man. Ass bei mir och manner ginn, ne? Mee d'Spiller musse scho richteg gutt sinn, dat se mech matrappen an dann da Ja, geet et ass dat een och. halt net méi am Alter, wou ee seet, hei, et Ech huet kann een elo halt, et egal huet wat een, spillen. et huet een halt keng Zäit méi fir 0815 Spiller. Et huet ee Ja. just nach Zäit fir Premium Content. Ja. An ech verstinn dowéinst och net sou Leit, déi soen, jo ech hunn d'Spill bezuelt, da wëll ech et och fäerdeg spillen. Keng Ahnung, du hues du hues 60 Euro fir d'Spill bezuelt. Hei leiseg a clean. Dann hues de puer Deeg Spaass domat, da sinn déi 60 Euro och gutt gutt bezuelt. Wéi laang dauert däin Update nach? Hä? Hä? Wéi laang däin Net méi laang, Update nach ech muss dauert? nach net méi laang. Een annerhallwe Gigabyte nach. Boah, dat ass jo nach eweg. Ech packen net. Okay. Okay, fir fannen ech Alan Wake elo net a menger. Äh, hei ass e gratis Warzone Pack Dings. Äh, et gëtt mol wierklech eppes gratis. Si. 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 Oh, mar de ganzen Dag opriite fir de Kleeschen. Oh. Du weess schonn, dass et deen net gëtt, oder? Bei eis gëtt et deen. Wat mëss de elo wann ee Kand nolauschtert? Da muss deem erklären firwat de Kleeschen dann awer gëtt. Mäi Stream ass fir Erwuessener. Ech wollt och grad soen. Jo. Ech spillen hei COD. Jo, dat Hallo? sinn awer mar Kanner déi nolauschteren. Mee Jo, an dat deem ass mir Fall. egal. Ech spillen hei e Spill wat FSK 18 ass. An dann duerf ech och hei FSK 18 Content soen. Ech duerf Vull a Fotz soen an Aarschnecken an et gëtt alles net gepiipst. Den Uwe. Sou, ech gi mer nach e Gliesse Waasser sichen. Oder, oder soll ech mer wierklech ee Ricard maachen? Ja, okay, komm. Ech drénken ni Alkohol, dann. Oh, so dat net. Don't tell me that. Oh no. Also wann da si wierklech just nach zwou do. Mee mir kënnen och Wäin opmaachen. Oh jo. Nee, Cola, kee, keng Cola méi do. Ice Tea oder soss elo Ice Tea? Hä? Nee, Wäin. Ah, Wäin. Ech hat elo Loscht op eng, ech, ech hat elo Loscht op eng Cola. Ah nee, en hat vu Béier geschwat, ne? Jo. Bier. Kein Bier vor vier. En Béier wier och gutt. Gi vläit och mol verdonge kréien. Design zur Pizza geännert. So, ech sinn direkt erëm do. Mhm. Aua. Au. Au. So. So. Nach zwou genau, gell? Ja. Ja. Vielen Dank. Stream sinn haut net vill Zuschauer. Bei des Owes funzt net esou. Oh, fuck. Oh. Na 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 hey goodbye. Was hu mer dann hei nach sou op der Festplatt ronderëm? Hei Spider-Man 2 kann ech läschen. Weg. Hab ich duerch. Hab ik duerch. The Finals, Beta, kann ech och läschen. Lösche. Lords of the Fallen, komm. Looss eis éierlech sinn, spillen ech ni méi. Robocop soll jo super sinn. Robocop. Robocop, ja. Dat soll ganz gutt sinn, dat Spill. Wéini kënnt dat do? Zweeten, zweeten. Oh Mann. Hoppla. Avatar. Äh, nächste Mount. Nächster Monat, nächster Monat. So, wat hu mer dann hei? Spiele unter 20 Euro. Wat ass jo Black Friday? Stimmt. Red Dead, It Takes Two, Horizon, The Witcher, Final Fantasy, Cuphead, Riders Republic, Assassin's Creed, Blood, Bloodburn, Bloodburn, Dark Souls 3, Dark Souls 1, Dark Souls 2, Dark Souls 3 DLCs, God of War, Battlefront, Borderlands 3, Resident Evil. Quarry. Ja, wann een net alles wéi en Iesel géing spillen an och kafen, da kéint ee lo puer cool. Oh, The Outer Worlds. Waren do puer cool DLC komm. Outer Worlds hunn ech och ni weider gespillt. Dat huet esou cool ausgesinn. Ech ni weider gespillt. Wann ech elo rëm esou gesinn, kréien ech rëm mega Bock drop. Wäert ech wahrscheinlech ni weider spillen. Prey. Das war och mega cool. Ghost Runner war och geil. Metal Hellsinger ass och cool. PS5 Mortal Kombat Nö. Nö, nö. Diablo 4. Diablo 4 hunn ech gespillt, wou mer, äh, wou mer knapps mat him doheem waren. Ja, ech weess, du hues dat ëmmer mam Tom an der Stuff gespillt, ne? Mhm. Kënnt hien eng Kéier erëm? Jo, ech menge jo. Brauchen dat laang. Ëmmer. Bestseller. Wohl wahr. Mee dat ass e Buedem. Egal. Mhm. Ja, Awer soss äh, vun Ja, soss geet Ass mer okay? eigentlech gutt. Eigentlech geet mer soss Eigentlech. gutt. Ja, theoretesch. Cool. Gutt, dass mer. Blablabla. Disco Elysium Final Cut. Cool. Dat ass och e gäilt Spill. Disco Elysium war och cool. Da hätt ech dat do gewosst, da hätt ech eng Ronn gemaach. Also hie sot hie geet sech e Glieschen Waasser sou. E Glieschen Waasser, also. E Glieschen. Ja, dat ka jo net laang daueren. Ja, das kann ja nicht lang dauern. Ech mengen ech drénke meng Béier alt mol schnell. Hetz du een dech? Ech weess net op dat do laang geet. Ech si mer net. Äh, do weess ech net méi wou ech hei wollt. Tjo, dann zocke mer halt net méi, ne? Wann dat. Mir sinn et jo alt gewinnt, ne? Mécht schonn Terror. Nö, et ass einfach onroueg. Calméiert sech jo vläit nach. Jo, villäit. Ähm. Au. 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 Ah, do ass se jo endlech. Au. Sou. Sou. Si mer emol do, jo? Mhm. Si mer voll, vollzähleg. Kréien scho déi ganz Zäit Blëtzer of, was dat do dann? Da mir si op dech gewaart. Also de Mike. Mat awer Mike hat op dech gewaart. Ja. Ja. Sinn jo gewinnt. Wird aktuell gespielt. Sinn schon war anescht. Okay, do ass et. Hunn ech lo. Ass lo alles aktuell do? Ja. Warzone. Prüfung auf Updates. Ja, da kommen wahrscheinlich, da kommen jo och erëm Dinger dobäi. Ja, jetzt neu starten. Ja, das kommen jo och nach Shader. Mhm. Dowéinter bleiwen ech mol nach e bëssen an Elden Ring. An Elden Ring. Ah, ass ein Dreck. Ricochet Anti-Cheat. Mhm. Stimmt wirklich. Da kann een och op den Daach klammen. Kuck mol un. Oh. Ech muss jo mar fréi opstoe fir d'Formel 1 ze kucken. Wéi vill Auer geet déi un? Sou fréi ass et net. Oder ass et um 7? Vun 8 bis 9 mengen ech war et. Nee, nee 8 war et net. Et war entweder 7 oder et war, oder et war 9. Ei Moment. Ech meng 9 war haut de Mueren. Qualifying 9 bis 10, ah okay. Ah, da kann ech, muss ech jo esou fréi opstoen, da kann ech esou nach fäerdeg kucken. Und dann schaffe fueren. Ah, dat gëtt schéin. Free dech. Wieso sollen ech freeën? Fir schaffen ze fueren, fir, fir de Kleeschen opzeriiten. Jo, Du hues Recht, dass, ja, ech gëtt erëm deen ellen Himmel do opgeriit. Da hues de eng nei Erfahrung. Ah, nee. Mä hues de eng nei Erfahrung? Sees de hei, ech hunn eng besser Idee wéi esou en Himmel. Ah, dat ass deen Huso, deen déi ganz Zäit déi Blëtzer do jumpt. Ok, wou fannen ech dann elo was dann? Ah, hei, do Battle Royale. Royale. Oh, gesäis mol, déi do hat ech jo nach ni fonnt. De Menü ass och just maximal verwirrend. Oh, da geet dat eent Spill aus, da start dat nächst. Schéisst der lo nach een hei mat Blëtzer? Wëlls du mech verarschen? Miau. Mhm. Update erfordert Neustart. Schon erëm? Oh, ass dat do e Kratz. Ech weess scho firwat ech op der Playstation zocken. Awer elo wa mer Warzone spillen awer net. Wéi? Ah jo dach, elo spills du och op der Playstation. Ah jo richteg, Ah jo. nee du hues och d'lescht Kéier op der Playstation gespillt. Auf der Playse. Eng Heldenrune. Warzone Season 6. Ui, Memo. Warzone Ranglisten spillen. Hei kënne mer Ranking man. Mengs du dat ass eng gutt Idee? Boah ech weess et net, sou gutt si mer net. Gutt dass du et elo gesot hues. Ech hu keen. Keng Shader ze optiméieren. Ja, da war kuerz, ech si gläich do. Ass dat Oh Vélo mein sou Gott, dat. oh, oh, Baumkotze, Baumkotze. Nein. Battle Royale einzeln, wat gëtt et do nach? Oh mein Gott, oh mein Gott. Oh Gott, Todespest. Oh nee, oh. Okay. Das ist ja bescheuert. Das ist ja richtig bescheuert. Okay. Ich komme. Jo. Unbelogen bin auch dabei. Der Uwe. Ah, du hues de d'Revue virgestallt, ech gesinn. De Screenshot, ass dee vun dir oder? Nee, déi, déi huelen si op, op Plattforme vun, Okay. wou si Bildmaterial hunn, wat si benotzen duerfen. Okay. Vu mir ass nëmmen dat geschriwwent Wuert. Ech ginn heem. Wat mengs gees heem? Oder falls du him vläit den Auto enke umaachen. Da geh halt. Ech stiermen awer eran, ne? Enke kuerz heemelen, enke Auto umaan an dann Ech maan dir dat Bescht ass. Hat sot awer elo ech ginn heem, oder? Nee. Wat gëtt da mar fir Wieder? Ech huelen un et reent. Sou frustréiernd. De ganze schäiss Reen. Ech mech midd. Ganz éierlech, ech hunn et wierklech gär. Jo, et ass immens. D'Tina schaffe vill dobaussen. Jo, dat ass schäiss. Wann s du géifs schaffe goen, misst du och vill dobausse schaffen. Reen hunn ech gär. Wat? Reen. Reen. Ja, Reen ass schéi, wann een doheem sëtzt, dat ass richteg. Jo. Awer wann s de muss op der Aarbecht an engem Gruef stoen a mat der Schëpp do, oder nieft engem Gruef an den Gruef zouschëppen, dann ass de Reen net méi sou schéi, wann s de am Bull bis, wann s de bis, bis am Bulli stees. An d'Schung bemol e Kilo méi schwéier sinn. Elo iwwerlee der mol, do si Leit, déi maachen dat all Dag. All Dag mussen déi iergendwou am Reen an iergendengem Gruef stoen. Huel un. Jo gutt, ech muss se net nach eng Kéier unhuelen. Hoppla. Oh de Kazeskin, dat ass och fuerchtbar. Wie seet dann, oh hei, lo lafen ech mol wéi eng Kaz ronderëm. Kazefans. Ja. Ech behaapten, et gi keng Kazefans. Ui. Gewagte These. Mm. Muer Reen, Sonnden Reen, Méinden Reen, Dënschden Reen. Op déi eng Manéier hunn ech et gär. Ech fannen, dat ass esou dat perfekt Wieder fir fir dech einfach mat engem Buch, boah, ech kann net méi liesen, mee fir dech einfach mat engem Buch an d'Stuff ze liesen. Einfach liesen, einfach liese vergiess. Hä? Einfach vergiess wéi liest. Nee, mee ech Das ist, das ist genauso wie damals, als ich vergessen hatte, wie man sich hinsetzt. Ech kann net méi. Also owes am Bett, dach, wéi super. Do hunn ech och näischt méi vum Reen, da Ja, gesinn do ech liesen ech och. guer net. Hunn jo souvill d'lescht gelies. Deng Com deng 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 Ma nee wat ass et deng Comic an deng Mangaen. Tina, liesen ass liesen, behaapten ech elo mol. Dach ze Manga. Ja, op der Toilette. Fir schéin ze maachen, gell? Ja, ech hat se leschtens gelies. Deng, wat war et, One Piece. Ja. Si si bësse stëbseg. Du bass och e bësse stëbseg. Ech hunn awer den Androck, wéi wann déi geännert gi sinn, nodeem den Anime eraus war. Ech weess et net. Nee. A wéi wann déi en zimmlech schnelle Pace hätten. Also wéi wann do mega schnell viru geet. Geet jo och. Ass jo Sënn an Zweck vun deenen Dénger. Obwuel den Anime zwar och relativ séier viru geet. Mee dat ass dann ass wierklech just den Ufank sou, well duerno zitt sech den Anime awer e bëssen. Jo, dat hänkt dovun of wat se erzielen, ne? Mä nee, ech hat ech hat gemengt am Anime hätten se vläit Saachen erausgelooss. Déi wier nach méi gekierzt, sou hunn ech gemengt. Ech mengen en ass och zum Deel gekierzt. Ja. Mir ginn op Market. Market? 3, 2, 1, raus. Ja. Gëtt bestëmmt iergend en Trick wéi een hei méi schnell lant. Oh. Ech wollt grad een Ament soen, ech menge wann den Helikopter do erofstierzt, da geet dat richteg virun. Oh, ech hunn den Snoop Dogg verluer. Ja, ech och. Och Mann. Deen huet opgehal mat kiffen, hunn ech héieren. Kann net sinn. Ech hat sou eppes haut gelies. Da fält deen dach dout ëm. Ah, iergendwéi awer sinn et gesondheetlech Problemer. Ech kommen eraus. So huelen ech un. Ech kommen och eraus. War net Ech ginn an knapp, d'Stadium. Ferm an d'Gesiit geschoss. D'Gesiit geschoss. Ech landen der um Kapp. Hat gutt geklappt Mann. Oh, ui, eng Lockwood. Déi hu mer schon direkt mat. Rup. Wéi en der Këscht steet a probéiert driwwer ze sprangen. Dat ass wierklech schrecklech, dass de einfach do net eriwwer geklommen ass. Huet mech elo e bëssen nervös gemaach. Ass dat do? Äh, tragbarer Radar, ja. Oh. Oh, Gas schmaass, soen ech ëmmer. Oh. Miau. Do ass een. Unterwegs. Hei bannen? Ja. Das Team hat es in die Sicherheitszone geschafft. Ech hunn nëmme 50 Schoss hei dran, dat ass net déck. Hm. Ech mengen, se ass erofgaang. Feindliche Drohne aktiv. Scheisse. Oh, net besser. Je sais pas bon. Hein. Huet och keng Sue matgeholl. MP markiert. Armbrust, falls een se wëll. Ech si sou domm, ech hat geduet se wier ënnert mer duerchgelaf. Wou ass en dann? E läit ënnen, läit ënnen am kënnt eraus. Ah, ech hunn e gesinn. Ah, pass op, dee leet sech gär op de Buedem. Esou en Drop. Oh, geil, du bass esou béischt. Oh. Mm. Kannst mich Lo, just goen? deen. Ka hey, klau dem lo net alles. Kannst du bitte Nee, ich kafe wëll goen awer a déi wéinst do. nach eppes nach eppes leie loossen. Hallo? Ja. Kannst du mech kafe goen? Ah ja, du hast eng Kafstation. Da steet se do an de Gang ze kucken. Nee, ich hun. Oh, mech gëtt geschoss. Ah, do. Oh! Oh! Fuck! Konnt ich awer nach ruffen? Oh mein Ja, Gott. ich konnt dich nach rufen. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Tschüss. Fuck. Das huet net Das missen sinn. Gas nähert sich. Erreiche die neue Sicherheitszone. Da hat ech lo nach kinnt schéissen, dee war do, deen hat ech getraff. Dee wier verreckt gewiescht. Du bass zu Jarnech gelant, dat ass eng gutt Entscheedung. Jo, déi waren nach zu zwee. Ech kann dech awer och kafen. Ech hues eng Kafstatioun. Jo, nach net, du hues nach net genuch, genuch Man Moneten. Ah, Merde, ech hat däi gekuckt. Schäissdreck. Sie haben recht. Eng Schapaliter-Granate. Eng Kees. Ah, maja, lo kanns de. Boah, das ist doch crap, dat do. Ech kann nach net. Hä? Was reden Sie denn? Das waren awer 3000. Ja, natierlech, dat waren nach ëmmer 3000. Ah, oh, entschëllegt, ja. Ja, lech hunn ech esouguer gemengt, wier 4000 gewiescht. So, lo kanns de. Oh, Gulag-Kit. Feindliche Drohne über uns. Hues de elo de benotzt oder einfach op de Buedem geluet? Ech hunn en elo benotzt. Ah. Do kommen ech. Ech sinn net. Ech man d'Dier erëm zou. Das Team ist in der Sicherheitszone. Oh mein Gott, oh mein Gott. Schon een down geschoss. Wo bass du? Oh. Oh, se ass uewen um Daach, se ass esou low, se ass esou low. Oh mein Gott. Ech weess net, dat dat, ob dat do eppes gëtt. Deen ass, oh Gott, dee war esou low, dee war esou, deen hat guer keng Chance méi. Ja. Ech hu leider keen Aim. Wéi lieft? Ah. Mä ech hat jo Gulag Zugangskit. Ah, da kanns de eng zweet Kéier an de Gulag. Oh, Merd. Ja, okay. Du hast Prügel bezogen. Schued. Zurück zur Basis mit dir. Sie haben uns hart getroffen, aber das machen wir wieder gut. Das Gas nähert sich. Neue Sicht. Mhm, Prost. Merci. Mhm. Ech kéint schlofen. Dann mach doch. Ah. Ah. Ech mengen äh, spéit gëtt et haut net. Fir mech och net. Spéitstens 12, da leien ech am Bett. Ech mengen ech gi scho virdrun of. Ah, wonnerbar, du huet de Friden ënnerschriwwen. Da gëtt alles gutt. Dann ass lo Premier. Super. Da si mer gerett. Ja, ech ka mech nach un eng Zäit erënneren, wou kee Mënsch mam Friden mam Friden zefridde war. Mam Friden zefridden war. Déi Zäit zitt sech elo weider. Ah, mir kréie lo alleguerte Steierermäßegungen, dat gëtt elo super. An dann a 5 Joer soe mer, ah, Lëtzebuerg huet sech leider verschold. Mmh. Ah. Jo, ech weess et net. Ech hoffe mol, do ass e Nee, gréissere mat him Plang kriss de hannendrun. keng, keng Steierermäßegung. Hä? Dach. Mat him kriss de keng, oder? Dach, natierlech. D'CSV huet dat dach versprach. Mä dach csv waren dach déi wou gesot hunn, räich Leit fänke réischt u wann s de iergendwéi ab 500.000 Euro am Joer verdéngs. Ja. Nee war Ja. Cool. Ja. Schéi gell. 500.000 Euro am am Joer. Ja. Mir sinn alleguerten aarm. Also ech fannen dat fänkt un wann s de, fir mech fänkt dat un wann s de netto 120.000 Euro am Joer erauskriss. Ja da soe mer halt 120 Euro, 120.000 Euro brutto an dann ass dat awer och nach ëmmer mega vill. Da sinn dat 10.000 Euro de Mount. Mäi liewer Mann, 120.000 Euro brutto, da drécks de awer vill un de Staat of. Do drécks de awer ganz vill of. Also do kriss de keng 10.000 Euro de Mount, dat soen ech dir. Feinde landen im Einsatzgebiet. Dat wier da fir mech eng Pai, wou ech soen, jo mat deeër géif ech gutt eens ginn. Ech mengen eng Kéier 1.000 Euro méi, dat géif mer duergoen. Also gutt duergoen. Ja, da misst ech op eng Gemeng goen, da géif ech déi och kréien. Ah, wie weess, iergendwann. Komm, mir ginn erëm op d'Market. Raus. Wann däi Kleng sech schonn uléisst, hat dann ee vläit Bock op eng Battle? Muer op eng. Achtung, ein feindlicher Trupp hat euch auf dem Schirm. Im Haus. Bis elo ass Wow, wat relativ ey, cool. ech brauch kéint grad mat allem eppes ufänken. Wat fannen ech eng beschasse Pila. Komm, ech Komm direkt. schécken dat einfach. Ja. Oder zwou. Oh, du Bastard! Geh dech. Nee, 3. Mir si gi gejot, ha? 4, top. 5. Ech hunn der Foto geschéckt. Feinde entdeckt. Positionen markiert. Ech hunn dir se jo da geschéckt. Ech muss ëmmer nokucken, ob ech se wierklech dann deemjéinege geschéckt hunn. Ähm. Ja. Uh. Scharfschützengewehr hier. Schon eent. Äh, Spaß. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Pass op, da si verdammt no. Ja. Schon Herzschlagsensor. Ja, können den erop. Wou ass dat? Oh, zerkuckt do hannendech d'Fënster, Mann. Oh, ass dat do onbefriddegend. Leck mir am Aarsch. Kanns du an, komm hei an Eck, komm hei an Eck, komm hei an Eck, komm hei an Eck. Dréin dech ëm. Ich brauche dich an meiner Seite. Wéi ech hie fäerdeg gemat hunn, deen ass, weess net wéi et em gaangen ass. Hat een nach dobäi? Panzer, Panzerungskiste. Geil, ech hunn 10 Panzerungen dobäi. Déi gi mer net méi aus. Uh, wat hat hien dobäi? Uh, dat ass nach ee Scharfschützengewehr. Uh, do awer mengen ech, dat sinn der. Well da wier d'Këscht schonn op. Ech huelen Schlag Herzschlagsensor mol raus. Schlaghäerz. Ah, ech gesi keen. Okay. Wars du scho ganz uewen? Nee, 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 ech gi erop. Ech héiere Leit. Mee ech och. En huet anscheinend säi Messer op ee geheit. Ah, Mann. Wou, wou? Aner. Ja, ech hunn e gesinn. Markéier. Ja, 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 Moment. Äh, ech muss mech ëm eng Panzerung këmmere. Fuck, Mann! Ah, deen Hurensohn! Hei, hëllef mer, hëllef mer, hëllef mer! Laf net esou wéi geckeg Tung. Da kënnt, da kënnt, da kënnt, da kënnt, da kënnt, da kënnt. Scheiß do! Behënnerten Drecksak do! Ah, an da soll nach dee, dee sou domm geschnësst huet. Wat ass dat do da fir eng Waff, Mann? Schreckensbringer, wat ass dat dann? Ja, dat ass P90 oder wéi se heescht. Dat ass déi, déi hat hie guer net elo. Sondern falsch, falsch ugewisen. Ja, mit dat ass den den äh, Dingen de Skin also den ähm, ah, wie heescht dat nach méi? Blaupause oder so ne? Heescht dat net so? Zack, Mann. So, ech hu puer Steng. Mär geet et gutt. Ah ja, natierlech, natierlech. What the fuck, Mann, wisou landen ech da bei engem aneren Team? Wat soll deen Dreck? Du wars raus. Sëtz da do, kanns da mech ofsnacken, Mann. Wat ass dat fir e behënnerte Schäissdreck? Ah fuck, ech si raus. Scheisse. Ech op mannst gutt getraff. Ah, nee, mol net. Boah, war déi Ronn do kacke. Tina huet Foto geschéckt. Face. Da, ech hat déi orange Rüstung, gell? Zerschéisst mech direkt Shield Break. EB Face. Nach Babyface. Nee, dat ass hatt. Komm. Ja, vun hannen. Se virun allem awer Face. An eng nice Frisur. Ech hunn d'Hoer de Muere geföhnt. Hatt huet einfach sou e Struwwelkapp, gell, hatt muss bei de Coiffeur. Wow! Mee kuck mol wéi laang seng Hoer sinn! Jo, awer sou lückenhaft, bëssi wéi meng. Jo, mee dat ass normal. Bei dir net, Kéis. Bei mir net. Jo, ech gesi säi Problem ass éischter hannen. Hanne si se zimmlech dënn. A Wéi vir. bei dir? Nee, nee, bei mir si se hannen déck. Ah, iwwerall dënn. Nee, Ah, bei him okay, si se pardon. hanne fort. Nee, ah sou, jo, okay. Jo, bei, bei mir si se hanne wierklech déck. Ech hu wierklech hanne voll d'Hoer. Hat ech dat um ganze Kapp? Mäi Gott, wéi ech, wow. E wor mar nit Ech si jo elo schonn eng 7 vun 10. Aha, Ech wier awer ja. dann op d'mannst eng 9. Op d'mannst, minimum, ja. Mat vollem Hoer. Vläit wier ech, géif ech awer och nach méi aussi wéi den Drachenlord. Deen hat op d'mannst, deen huet op d'mannst keng Glatz. Awer aner Problemer, ui. Da léiwer Glatz. Da léiwer Glatz. En huet awer op d'mannst, op d'mannst huet en Audi. In mein Audi skrr skrr, in meinem Audi skrr skrr. Deen sech och ni een neien Audi konnt leeschten. Doch wierkt dat lo just sou oder huet et einfach riese Féiss? Et wierkt op där Foto nëmme sou. Wéi eng, déi wou hatt um Bauch läit? Jo. Ech mengen dat wierkt einfach nëmme sou. Dat war iwwregens haut wou mer am Pickit waren, also am Pickit-Cours waren. Okay. Weess wat se do gemaach hunn? Nee. Dat war mega putzeg, well ech zielen dat elo. Also si hu, ech mengen et waren 8 verschidden Babyen. Ja. Mat hire Mammen. An se haten an der Mëtt vum Raum hat d'Madame, Bonsoir. puer Leet, Ja. hat en wéi sou Kannerplanschbecken opgestallt, awer ouni Waasser dran. Ja. Awer an der Mëtt war lauter Spillsaachen. An Ja. mir hunn dann d'Babye missen alleguerten esou mam Bauch driwwer hänken, weess de? Ja. Ech es mer no. Ja ech wollt Entschëllegt jo ech hunn d'Voice Chat just benotzt. Mir hunn se alleguerten da mat missen mam Bauch sou iwwert den iwwert den Planschbecken sou bis se quasi am Planschbecken hunge mat den Hänn dass se sech mat Spillsaachen raussichen. Da has de awer 8 Babyen wou an deem Planschbecken hungen an do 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 mat Spillsaachen gespillt hunn an se hunn sech och deelweis hunn se d'Thalia huet mat engem anere gekämpft well si hunn sech ëm eng eng Spillsaach gestridden. Ja. Wow. Oh, wéi hunn déi zwee ugefaangen op d'Räiche well Äh, Spillsaachen. Gutt, Market gi mer net, ne? Komm mir ginn an d'Mall. Wéi? Mall, 3, 2, 1, raus. Dat heescht, Ja. du hues Kanner beim Kämpfen nogekuckt. Hutt der och Wetten ofgeschloss? Wien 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 gewënnt? Ja. Quasi wéi so äh, ja. So Hahnkampf. Feindliche Drohne über uns. Pass op, do uewen ass ee gelant, hä? Ech hunn dee mengt verjot. Krass, ne? Ech hunn deen direkt beschousen an du ass der fortgelaf. Jo, direkt eng Sniper fonnt, ech gi geckeg. Huet dee Fersengeld ginn? Fersengeld huet de ginn. Sinn se weg. Oh, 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 oh. Waren dat elo eis Schrëtt oder waren dat anerer hir Schrëtt? Ass d'Äntwert fonnt oder wéi? Ja. Ënnen. Nee, wat maan ech dann? Alles gutt. Oh, wat maan ech dann? Ech weess net, wat dat do war. Ech hunn iergendeppes Falsches gedréckt. Jo, merci dofir. Ëmmer am Audi, skr, skr. Op alle Fall catchy. Fëll du mol deng Platten no. Jo, mä auch ech hunn just nach eng. Jo, dann, dann machen se mal was. Ah, do läit nach eng, okay. Ah, do leien der nach. Skrr, skrr, immer am Audi, skrr, skrr. Ja, vielleicht hunn ech da schon 11.000. 11.000 Geld. Ja, hei awer nach eng Këscht. Oh. Äh. Okay, die do, die do war schon. Ah, yes. Oh, wie duuss dir schwätzt. Nee, ich mein, brauche ich nicht. Feindlicher Heli markiert. Ah, warte, ich komme rum op. Ziel markiert. Baller. Das jo ah, hannert dem Zuch do, oder wéi? Hier ist ein Feind. Hä? Ech gesi keen. Ech bis si awer gesinn. Wéi läis du dann do? Op der Bänk. Ja, ech fillen mech hei net wuel, ech muss hei fort. Oh. Nee. Äh, schon direkt die gut Mask an een äh, Messerschlag. Oh mein Gott, so. mein Ohr beißt. Also kribbelt, also dingst, also. Also beißt zurück. Ah! Ah! Wow. Das heißt, net genug Kugeln an der Waffe. Oh, die gefällt mir besser. Du. Die gefällt mir richtig gut. Eng schon aber okay krass äh, Dinge. Scharfschützengewehr. Hat mir richtig gut gefallen. Oh, oh. Ich habe hier ein Fahrzeug. Obwohl se klagt awer gut. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Ja. Komm mal bei dir. Was ist da du? Schon zweimal gehit. Ah, ich laufe Das, mit dem das Zug fort. an. Nee, jetzt das, das rein nur, nur links gelaufen. Okay. Das Shield broke. Mee wou? Dat ass net deng Smoke. Hopp, do, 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 do. Bisschen down, das Shield broke. Killen. Finishen. Huelen. Do irgendwo. Kënnt meng ech lo vu lénks, kënnt vu lénks, kënnt vu lénks. Nee. Ja. Oh fuck. What the fuck? Dat war och richteg räudeg vu mär geschoss. Also dat hunn ech elo net verstan, du. Déi sou schlecht ka schéissen. Ja nawell. Dee war, dee war komplett, also dee war jo just nach ze finishen. Tina, ech hat d'lescht Kéiers e Video gesinn vun engem Kand wat gewäsch gëtt. Déi hate mega vill Saache fir d'Kand ze wäschen. Wéi Saachen? Oh, sou en Opsa Asaz fir an d'Bidden an Moment, ech muss mech konzentréieren. Fuck! Sou en Asaz fir an d'Bidden, zwee Läppecher, zwee Dicher. Nach een Asaz fir an den Asaz an. Wéi een Asaz fir dran ze sëtzen oder wéi? Ja. Ja dat huet sech jo hat kann awer net sëtzen. Nee also ja okay. Dann dierf et dat dann net benotzen. Ja e Buedmantel. Jo gutt. Süß. Oder dann denke Freck, fréier hunn d'Leit misse vill falsch gemaat hu beim Kannerwäschen. Lo nach zwee Deeg. Ech sinn einfach, ech sinn an d'Waasser gesat ginn a gerëselt gi bis dréche war. Wien do hänkt. Wëlls du mech verarschen, Mann? Wéivill muss ech deem dann drécken? Oh, do kënnt nach deen anere vun der Säit. Oh, behënnert Stéck Dreck. La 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 la. Has du erëm sou en Dinge fonnt? Den do war. Den do war propper. Den do war ge, den do war geschenkt. Springt en mat senge verbrannten Hänn. Mir sinn schon bei der Mall. Hei war mer da réischt. Oh, oh schéin. Ja, mir hei ass elo alles geloot. Ja, uewen den Daach war ech net. Na du awer. Dach. Nee, nee, ech war net uewen den Daach. Ah, guck mal. Dat sinn meng Sachen. Dat ass genau déi, wou ech virdu viséiert hunn. Ah, okay. Nee, dat sinn meng Sachen. Ah. Okay. Selbstwiederbelebungskit. Du, du kanns mech fräikafen. Dat si meng Saachen. Dat has du wuel gär. Wéi schéin. Wiedereinstieg 4000. Wisou? Wisou kascht dat lo bemol méi? Ech weess net, wat s du do hues. Do stoung eppes vu 4. Oh, du spënns dach. Du spinns doch. Hei schwätzt schon erëm een. Kommen. Uewen. Ja, ech kann do net vill hëllefen, ech hu grad keng Waff. Ech gi mol eng Waff sichen, ha. Oh, du Drecksack! Komm da hëllefen. Uewe sees de? Ja, ja, do wou ech. Ja, okay. Fuck, Mann! Ech gesinn en. Komm! Alter, aus der Loft hunn ech dee gefëscht. Sollt nach een uewe sinn. Oder e kënnt erof. Hannert eis, hannert eis! Ja, mee a virun eis. Ja. Oh, fuck, ech hu bal. Oh, so am Kaffisstand. Entschëllegt, am Mëtschestand. Fuck! Ah, zu zwee. Ech däerf och net dauernd stierwen. Tina, mar vun op Uewerkuer. Ja. Nom Schaffen. Cool. Ja. Um halwer 8. Da gëtt Party hard. Zweifel nicht. Wéi dann? Da gëtt gratis Iessen fir mech. Uah! Haut Fischstäbchen. Ich hat schon eweg keng Fischstäbchen méi. Kritt Fischstäbchen? Ech hat Fischstäbchen, ja. Bäh. Du wolltest mer Bounen dobäi maachen, Tina. Bounen! Du hues se aus dem Frigo, se haten se iwwerall brong Flecken. Oh nee. Oh, schade. Oh nee. Wir freuen uns. Wir freuen uns. Ja. Schauen wir mal, was wird. Was wird. Was wird. Ja, Mann, Mann, Mann. Schade, schade, Oh schade. Mann, oh Mann, oh Mann. Op d'mannst si mer d'Fischstäbchen net verbrannt. Dat ass och scho mol. Pan gemaach. Ja. Äh, ja. Ech hätt se och kéinten am, wahrscheinlech hätt ech se och kéinten am Airfryer maachen, awer schonn do gesinn se näischt. Du muss se mat, weess wat se am Airfryer oft muss maachen? D'Saache mat mat Ueleg besprühen, weess de? Ja, ech weess. Ech weess, bëssen Ueleg muss och bei déi, bei. Okay. Okay, kann dee mol d'Maul halen? Ech wëll hei eppes zielen. A Ruben! Ruben, please. Wärmt euch jetzt auf. Wir werden bald aufbrechen. Ähm. Wou war ech lo? Ja, och, och déi Fritten muss och, muss och. Ich mein, alle Huben. Ja, d'Fritte muss och e bëssen Ueleg drop maachen. Das ist, äh... Ah, ech fannen awer. Nee. Bax. Nee, nee. Dat si gutt Bax, Schrauwen. wierklech. Ja. Ja. Domingo. Bax, Spax, Spax. Die Ausbildung ist vorbei. Zeit zu sehen, was ihr gelernt habt. So, wat ass scho rëm Domingo? De Ruben hei. De Rubinowski. De Stubenruben. Oh, mir waren nach nie an Exhibit, mee do si mir grad laanscht. Äh, Zoo. Ja, da lass. Affengehege im Preis drin und überdacht. Oh. Sind halt wirklich am Affengehege gelandet. Willst du mich verarschen, Mann? Oh Mann, ich schon aber eh Kill gemacht. Wow, okay, los schon. Sind op der anderen. Böses, böses, ja. Jetzt kämpfen sie. Okay. Mach dich bereit. Du bist als nächstes dran. Nur wegen dir. Du kleiner haariger Bastard. Konnte ich den Taxifahrer nicht bezahlen. 2 Mark 50. Nee, ist doch 10 Mark 50. 10 Mark 50, ja. Sou bëlleg war dann awer net. Du hast den Kampf versucht. Zurück zur Basis. Hei. Ma do huet mer näischt. Ah, ech hunn, ech hu genuch Sue fir dech erëm ze beliewen. Maan ech och elo. Nur wegen oh, komm du rüber. Wow, du kleiner haariger Bastard. Ich hab nach do lande gesehen. Konnte ich den Taxifahrer nicht bezahlen. Wo ass den dann? Also wanns de mech géings retten, ne, dann wier mer alt Ja mee zu wou? Ech fannen den den Ma ass dach, du hues dech lo 3, du hues se 3 mol ugekuckt lo. Ah gutt. Do also wierklech. Ass jo wierk, also dat mécht dat mécht mech esou fäerdeg dat do. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Den huet mer nach nogekuckt wéi ech 3 mol falsch gelaf sinn. Dee konnt net faassen wat s du do mëss. Dort kämpft es um den Wiedereinstieg. Ah, du bass erëm am, am Spill. Ja. Nee, oh. Oh, geet de Fanalverkehr. Oh, schéinen Numm. Feindliche Find's Drohne schéin. aktiv. Truppmitglied steigt neu ein. Easy. Feinde landen im Einsatzgebiet. Béis. Wo bass du? Ah, do. Oh, ech mengen, ech landen op engem Coffeeshop. Ah ja, okay. Oh, da läit se do um Buedem. Oh nee, ass dat e behënnert Stéck Dreck. Oh mein Gott, man, déi Lobbye grad kee Bock. Kuck dat se un. Oh mein Gott, du bass esou fir ze katzen, ey. Ah, Wo lounen kauf déi der nach dann? e puer Skins a wichs der een, éierlech. Oh! Wir haben verloren, aber wir kommen stärker zurück. Wéi loung, loung deen an dir? Nodeems ech dann uewen drop loung wahrscheinlech. Ah, Aber du ja, hues en do awer loung gesinn. Ah, ech hat, ech hunn Also net, du hues ech der hunn, hinten oppe gekuckt. ja, ech weess, ech hunn awer net matkritt, dat dat eegene Géigner wier. Do loung souvill Zeug, du hunn ech geduecht, oh, okay, komesch. So. Unangenehm. Sehr, sehr unangenehm. So, ech kucken elo op Amazon eppes. Soss kuck du mol eng Kéier eppes op Amazon. Ja, ech hätt gär en neien Teppech fir virun d'Dier. Äh, wéi nennt een dat? Fußabtreter, genau. Staubsaugervertreter. Innenbereich. Ech hätt gär iergend ee coole mat iergendengem coole Sproch. Nee. Déi Chance hunn ech verpasst. Iergendeppes mat wer eintreten will, bla, Bier. Wer eintreten will. Hereinspaziert. Kaf der eng wou drop steet irgendwas mit Penis. Ah, ass eng ganz gescheit, wou ënnen drop steet hei an op der Kopp uewen bei. Ah, ah. Maach der mat iergendenger, mat iergendenger Formel. Dass d'Leit mengen, oh kuck mol, do se, do wunnt e Schlauen. Oder Bier hier lassen wieder gehen. Ah. Witzeg, ne? Ah, Scho ja. Comedy Gold, ne? Ey, viru Joren, wou ech äh, deemools geplënnert sinn, op Ettelbréck geplënnert sinn, do hätt ech mer wahrscheinlech esou eppes kaaft, ne? Mee. Mat iwwer 30 ass peinlech, ne? Ja. Mat Ufanks 20 kann een dat nach maachen. Das Aufwärmen ist vorbei. Genuch geübt. Ech hunn kee. Okay, du hues elo genuch geübt. Pak dech elo. Dobäi hunn ech mol nach keen Teppech fonnt. Also schonn, awer. Geübt, geschmübt, soten ech ëmmer. Oh, hei ass en Teppech mat Kazenaarschlächer drop. Dat ass wiederum witzeg. Ah, ee mam Snoopy drop, dat ass. Mam Snoop Dogg wier gutt. Nee. Ah, Free Pal Pa Palestine hei. Oh mäi Gott, oh, wéi onangenehm. Ah, sinn onangenehm. Komm mir ginn op den Floating District. Ja. An eraus. Ahnung, a sou engem Spill, grad a sou engem Spill mat äh, politeschen. Vläicht dat falscht Spill dofir, ech weess et net. Oh nee, dobäi. Honnerter. Hannert mer? Wat? Hey! Hey! Uewen hei um Daach, jo. Kënnt eran, kënnt eran bei dech. Ah nee, Bei mech? nee, vergiess et, vergiess et, ass hei erakomm. Scheiß, komm séier, komm séier, komm séier, komm séier, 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 séier. Komm. Ja, ech kommen, ech kommen. Ah, fuck. Dat esou wäit auseneen ass och kacke. Ja. Schued. Ech hat de Schild da. Shield down. Boah, ech géif mol Italien kucken. Dech. Mhm. Ma ech du ech wëll mat Steng op dech geheien. Du bist als nächstes dran. Halte dich bereit. Uh, getraff. Ja, wegen dir. Oh nee. Ach, debil. Oh mein Gott, ey. Dat kann der net sinn, dat dréint sech ëm an ech, ech si schon mat dem op en um Schéissen an dat. Éierlech. So, äh, wéi laang muss ech dann hei op mäi Kampf waarden? Ja, I'm back. Ma halt! Oh Gott. Pommes McPommes, hallo. Boah, regt mech dat net op, hä? Mein Mike. Bei mir? Ta Tatsache, du hast recht. Scheiße. Oh mein Gott. Bass du lo iwwer zwou an eng hallef Stonn ouni Mikrofon um Streamen? Ja. Ja. Eieieiei. Ja, sécher. Moment. Ech man do nach eng. Ausrüstungslieferung ist unterwegs. Kann dat darum? Kann dat erëm leien, datt mäi Mikro net geet? Das Gas nähert sich. Neue Sicherheitszone gefunden. Ah, Windows Update. Ah, geet nach ëmmer net. Nee, ech hu grad keng Zäit fir dat ze änneren. Ech lee mech lo hei op de Buedem a fäerdeg. Ähm. Bild Sound. Hm. So. Go here, go here, go here. Se kommen erop. Se kommen erop. Oh, what the hell? What the? Man. Bro, you little. Gott, dee war rose. Deen och. Du kanns mech jo bal kafe goen. Lo kanns du mech kafe goen. Moment, ech schafen hei just nach op. Ma. So. Äh, do. Oh, komm. Du bass grad mat denger Sniper ausgerüst, ne? Also, wann der een lo op no Distanz kënnt, dann. Das sehen wir schon in das Haus. Dann war's das schon wieder. Hoffen, dass däi falschen Löwen. Ja, ja. Ja, sorry, war wegen wegen Windows Update würde ich sagen. Quasi. Ja, sprechen noch eng Waff. PK. Min. Das Team ist in der Sicherheitszone. Da schwätzt schon erëm een. Ja. Ech hunn déi och scho begéint, mengen ech. Oh, pass op. Anert Gebai. Ja. Headshot. Och, ja, Komm ran, komm ran. Nee, bei mech. Raus, entschëllegt. Wéi? Ah sou. Komm ran. Entschëllegt. So, den aneren um Daach ass erofgesprongen. Okay. Ich wollte grad, ich wollte grad soen, hannert der war, du hatten schon. Kënnt een erop, kënnt een erop? Dein Trupp ist gefallen. Jetzt liegt es an dir. Das Gas kommt näher. Neue Sicherheitszone wird markiert. Die Vorratskisten sind aufgefüllt worden. Ausrüsten. Äh, Dir kënnt erëm erop. Ja, ja. Se kommen zu zwee. Boah, d'Minn rappt zwar net ganz vill hei, ja, wëll ech just mol sou soen. Ween? D'Minn. Ah. Minn. Nee? Mm -mm. Claymore, déi ass halt krass. Ech weess och net, ob déi hei och esou vill rappt. Also d'Minn huet elo net vill Damage bei deene gemaach. Peter, wéi vill Snipere fannen ech dann? Ja, ech weess net, wann, wann dat op der op den aneren Dinger, do fënnt een net esou vill. Also an den normalen, der anerer Map fënnt een net esou vill, fannen ech. Feindliche Drohne aktiv. Oder et wierkt nëmme esou, well d'Map méi kleng ass, ech weess et net. Eng Merry Christmas. Fouss mat. Ah nee. Och, hei ass eng, do steet drop Rama Lama Ding Dong. An do ass e Lama drop. Dat ass natierlech. Léif. Nee, ech hu seng einfach schwaarz, dat ass e bësse langweileg. D'Leit solle jo wësse bei wee se erakommen. Mat weem se ze dinn hunn. Gëtt keng mat Kéis, ne? Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt. Feinde landen im Einsatzgebiet. Käse? Ne, gëtt keng mat Käse. Schued. Käse. Füße und Pfoten bitte abtreten. Mhm. Ah, eng wou drop steet Moin. Dat ass och schéin. Moin. Och Gott, ass dat jo onangenehm. Hier wohnt ein Jäger mit der Beute seines Lebens. Oh Gott. Ass dat schiel. Probéieren dech elo matzehuelen. Ja. I risk everything. Ech kommen! Here we go again on my own. Fuck, fuck, fuck. Ech Mech gëtt scho geschoss. Äh, vun dem do Gebai do. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Das Gas nähert sich. Erreiche die neue Sicherheitszone. Oh fuck. Jetzt hängt alles von dir ab. Oh, dat gëtt et dann net. Verbündete Ausrüstungslieferung unterwegs. Ah, dat gëtt et dach net. Dat do wär och mega scheisse. Ee Gebai weider sinn der zwee dran. Genau an deem Gebai wou s grad drop kucks. Uewen, ja vis-à-vis an deem Park, an deem op an der Opfahrt fir an de Parking awer och. Okay. Ja, fanculo. An ech wonnere mech wa keen wa kee mäi Stream kuckt. Non capisco dove cazzo sei. Das Gas breitet sich aus. Sicherheitszone wird verlegt. Oh. Ech ginn hei méi oft erëmbelieft wéi ech Kills man. Fordere Feuermission an. Ziel markiert. Ah fuck. Du verlierst an Boden. Begebt euch jetzt zur Sicherheitszone. Oh fuck, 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 fuck. Ech hunn deenen emol e fette Mörser op d'Bier geballert. Meng Platte ginn net duer. Schwéier Schrëtt. Pass op, pass op, pass op, pass op, pass op, pass op. Shit, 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 shit. Oh nee! Du bist ein harter Bastard. Komm durch. Merci. Schwéier keng Schëlder. Pass op, dohannen, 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 dohannen. Oh, ech mengt, dat ass dee leschten. Ah, ja. Oh nee, nee, et war net dee leschten. Ah, op der aner Säit stoung nach een. Do war awer äh, insgesamt eng gutt Ronn, hunn ech fonnt. Ja, nach eng lescht an da ginn ech an d'Bett. Äh, ja, nach eng lescht an da ginn ech mech virun de Fernseh setzen. Kucken ech iergendeppes Schéines. Speckfilm. Eppes Romantesches. Dat Eppes ass mat näischt Käerzen. Schéines. Ja, mol eng Kéier Speckfilm mat Story. Mat Déifgang. Help me step bro, I'm stuck. Dat fannen ech huet ëmmer immens vill Déifgang. Ah, et hänkt dovun of, wéi déif dass de drastéchs, ne? Oder wat? An enger Wäschmaschinn? Alter, wee bleift an enger Wäschmaschinn hänken? Wee klëmmt iwwerhaapt esou wäit eran? Ja. Ech stiechen normalerweis just mäin Aarm an eng Wäschmaschinn. An och héchstens bis den Ielebou. Ech weess net. Oder huet d'Wäschmaschinn probéiert ze reparéieren? Ech weess et net. An der Trommel gëtt et zwar normalerweis net vill ze reparéieren. Ah, iergendeng, jo, ech, keng Ahnung. Ja, am Fong net. Do ginn et just déi Plasti-, Plastiks. Nupsien an der Trommel, wou d'Waasser erauskënnt. Verschidden Trommelen hunn déi emol net. Einfach zwou Stonne gestreamt mat engem Mikro deen aus ass an ech wonnere mech. Dat ass och en Talent. Ja. Ah, komm, ech hu geduecht, weess de, dass déi aner Deeg jo ëmmer gutt gelaf. Wisou soll dat da lo bemol anescht lafen? Bon, also op mech ze schéissen. Konnt een net virdrun och um Fallschirm schéissen? Mengen net. Oder war dat bei Battlefield? Ech meng dat war, dat war bei Battlefield. Der Feind nähert sich. Am Battlefield. Upp. Genug trainiert. Jetzt stellen wir uns dem echten Feind. Pop op, komm. Ech fannen dat gutt, dass du kuerz virum Asaz mol réischt eng Pistoul kriss, gell? Ja, sou gees du och op den Asaz eraus, ne? Ach, meng West ass alles, alles Tarnung, also dat ass alles Kuliss. Funktionéiert alles net. Oh, So. fuck, man. Komm, mir gi bei Fire Department. Oh, do war mer nach ni, mä. Oh, do ass en Helikopter ofgestierzt. Do ware mer schon. An raus. Komm, mir landen do um Daach. Es fällt schon ein bisschen éischter raus, sonst geht net duer. Ah, Merd, nee, dat ass... Ah, scheisse. Oh, oh Mann. Hoppa. Das wäre geschafft. Ich hab dich, Kumpel. War wie am Film. Mir den Eck gelaf, zerfält ëm, ech gesinn dech net. Ech, wow. Was ist denn da los? Mal, gib mal ein bisschen eiskalt Regen ruf, gell? Ich hatte ein bisschen. Ein bisschen Schiss kriegt. Dat hei ass awer eng geféierlech Plaz ze landen. Komm, ech lafen hier oh, So, wat gëtt et dann hei? Ja, du hast zou. Ech mengen, dat ass déi bescheuerst Plaz, déi mer hätte kéinten eraussichen. Oh, du hunn den aneren e Gefale gemat an deem mer se ëmbruecht hunn. Hei ass guer näischt. Wat ass hei? E Labyrinth. Ja, hei fënnt dech keen. Hei kanns du kanns du okay. Mörserschlag. Hei, ber hei berënns nach den Jack Nicholson iergendwou gefruer am Eck. Moien, Tom do. Moien Tina. Wéi geet der sou? Jo gutt. Geet Iech gutt? Sou prinzipiell allgemeng gesinn. Jo. Beste Fried. Okay. Dat gëtt der moar ze iessen elo. Oh, ech mengen ech maache mer moar Burger. Es gëtt muer Lasagne. Ah nee, ech si moar, ech si moar zu Burger. Ja, d'Chance erëm verpasst, dat Mann Judes ze kachen. Ja, wann ech wéilt Sue spueren, kéint ech mer och ëmmer einfach Nuddele mat iergendenger Zooss man. Huel mol do déi Dron mat, dass du näischt hues. Ich empfehle euch, die Sicherheitszone aufzusuchen. Ah, Sicherheits... Oh jo, mir missen an d'Zon. Quatsch. Iwwerbewäert. Zon Schmon soen ech ëmmer. Dann ass nämlech en Helikopter. Muss den Helikopter huelen? Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Okay, ich komme. Schon mal eng Gasmask. Kommen, warte Oh, warte, mech. warte, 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 hei sinn der. Ech soll ech Drohnen benotzen? Ja. Verbündete Drohne im Einsatz. Oh. Rücke vor. Ja, sind an dem Haus. Gut. Feindliche Drohne über uns. Da ech schéissen an d'Mauer. Ah sécher. Oh mäi Gott, ech ka mech selwer mam Mörserschlag sprengen. Oh, schon getraff. Ja, ech si vun hannen äh, getraff ginn. Fuck, ech klammen an den Helikopter. Oh, zau. Tut mir leed. Ja, ja, ist okay. Ist okay. Oh, du Mörser. Team ausgelöscht. Team ausgelöscht. War Fransous net opgereegt, das ist net schlimm. Fransous kann ech roueg opreegen. Den Helikopter flitt sech guer net sou schwéier hei. Dat ass äh, dat ass keen, dat ass kee Battlefield, also. Kee Battlefield? Boah, do kann ech jo Helikopter guer net fléien an a vum Fliger guer net ze schwätzen, gell. Ech wier awer frou, wa mer elo trotzdem ähm, oh mäi Gott, ech muss mech hileeën. War an der leschter Sekonn dann wierklech. Wat? Los, ei. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Fuck! Ech hat déi bal an zwee kritt. Na okay. Na okay, vielleicht net. Ja, hast du am G am Kopf gehabt, die wäre frech gewiescht. Ein Truppmitglied ist im Gulag. Wenn es überlebt, steigt es wieder ein. Ah, du bass erëm raus, oder wéi? Ech war noch guer net, ech war noch guer net dran. So, du waars dach gestuerwen, nee? Nö. Ech hunn si gekillt. Ech stierwen dach net. Oh mäi Gott. Mörserschlag, Mörserschlag. Jep. Dat heescht, ech sinn eraus, ech sinn, wou bass du? Ech kommen. Jo, komm, komm mol heihinner. Jo, moin. Well hei sinn, is relativ judes Zeug. Hat mir richteg gutt gefalen. Geht jetzt in die Sicherheitszone. Hm. Dat ass e Schlëssel. Uh, déi do ass besser, mengen ech. Jo. Oder? Nee, déi do ass besser. Pass op, mir musse gläich, gläich sprangen, ne? Oh, pass op do, ne? Okay, komm eriwwer. Op der Bréck. Oh mein Gott, ja. Dat war knapp. Du muss gleich riwer, gell? Markéier eng Kéier, wou s ass. Ja, en ass op der Bréck. Ja, markéier An op der, einfach. op der aner Säit vun der Bréck, do, do iergendwou. Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt. Um bei dech. Ah, nee, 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 geh erëm zréck, geh erëm zréck, geh erëm zréck. Die Vorratskisten sind wieder aufgefüllt. Rüstet euch aus. Mir bleiwen hei. Ech géing elo net hei eragoen. Oh, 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 oh. Feindliche Drohne über uns. Feinde landen im Einsatzgebiet. Stim. Oh, View gespannt. Bist du eropgaang? Ja, ja. Ja. Du verlierst an Boden. Mal los, mal los, mal los, mal los. Weggenommen hannert eis. Ich empfehle euch, die Sicherheitszone aufzusuchen. Sau. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Sau, jo. Wou, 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 wou? Uewen, uewen, schon en. Hues en? Ja, ja. Krass. Dat war Krass no. Okay, mir mussen rüber. Hopp, pass op, pass op, no riets. Also vu riets, vu riets, mir sprangen no links. Oh, fuck. Ech sinn net. Ech hu grad 6 Kills. Ech hu just een. Das Gas nähert sich. Neue Sicherheitszone gefunden. Du lees hei gebéckt. Oh, du Sau! Leeft hei wéi e jonken Hirsch. Gesinn. Oh, fuck, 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 fuck. Gëmm mer Deckung, gëmm mer Deckung, gëmm mer Deckung. Ah, shit, Ja, shit. vun uewe, vun uewe, fuck. Ja, fuck, uewen op der Trap stoung een an et ass mir een entgéint gelaf komm. Ah, Mann. Das Gas breitet sich aus. Bass gutt ënnerwee mat denge 7 Kills. Feindliche Drohne über uns. Oh. Oh mein Gott! Oh, Sau. Ja, okay, dat do war. Huet se mech elo erféiert? Do war. Ah, du ka, gehst dann, kannst eigentlich an de Gulag. Ja, ja, ech war nach guer net. Okay. Ah, ass schued, ech war elo sou gutt ënnerwee. Ja, wann Chance hues, kënnt elo nach een dobäi oder et bleift bei 7. Also, Jo. sou rauskënns, ass op d'mannst nach een dobäi. Mee 7 ass schonn net schlecht. Also. Kann ee scho maachen, ne? Gi och ëmmer sou Leit, oh ech hat 28 Ofschëss am Gulag, äh am Gulag, am, am, also. 28, äh. Der Gulag ist abgeriegelt. Bereich gesichert. Ausrüstungslieferung ist unterwegs. Vogel markiert. Oh, kuck un. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Ech fannen awer schéin, datt en déi Waff behält, mat där een am Gulag Ja, war. Gott sei Dank. War am Ufank war dat net esou. Nee, am Ufank war dat net esou. Da has de Recht. Ech hu iwwer eng MP hei. Okay. Feindlicher Luftschlag bei eurer Position. Oh, eng Signal 50. Uh, geil, oh. Déi schallert. Do huet ee mer Präzisionsluftschlag geschéckt. Da flitt en erop mat senge, mat sengem Déngen. Ah nee, dat, okay, nee, dat ass eng Dron einfach. Entdeckt, super. Hä? Ja, lo wien ass fort. Okay, den do war net fir dech. Das Gas nähert sich. Erreiche die neue Sicherheitszone. Okay. Sinn sech an Bock schäissen elo. Nein! Au. Ei. Ah, oh, ja. Mann. Okay, ah, gut. Plaz 10, dat ass äh, akzeptabel. Mat 8 Kills kann ich mat liewen. Op alle Fall. Das Gas breitet sich aus. Sicherheitszone wird verlegt. Noch 10 übrig. Oh, so. Wat wollts du Tina Valorant spillen? Ja, mee ech mengen et ass scho spéit och ne. E bisschen ne. Wéi? Ech wollt eigentlech elo Feierowend man. Wat ass et huet bis elo nach net gekrasch gell? Et ass zwar onroueg, also et schléift relativ onroueg, mee et huet nach net gekrasch bis elo. Ech paken Holz un, et huet elo nach net gekrasch. Wéi léisst een sech dann ee Schëld widder d'Bee geheien? Hues du se dann nach all? Oh nee! Widder d'Schinnebeen. So, ech probéier elo trotzdem nach eng Kéier den ee Beräich do nach bei Elden Ring. Ei. Also maximal nach eng Véierelstonn an da geet et awer wierklech duer. Oh, obwuel ech méi wéilt ech hunn nach e klengen Denkfeeler bei mengem Countdown. So, ech maachen de Stream awer elo aus. De Countdown sollt starten. Schéin dat e mer awer nogekuckt huet, och ouni Sound. Kee Sound? Nee, en huet zwar eng hallef Stonn ouni ouni Mikro gestreamt. Upsi. Jo, dat ass wann een sech no engem Windows Update ze vill drop verléisst, ah et wäert scho goen. Sech nimools op Windows verloossen, dat ass eng Lektioun fir d'Liewen. Mee ech hat elo iergendwéi zwee Updates hannereen un zwee Deeg iergendwéi. Komesch. Eis Kand läit iwwregens queesch am Bett. Ech weess net wéi ech mech doheem am Bett leeën. Boah, ech leeë mech zäin och queesch an d'Bett. Ënnerscheed ass, ech leien alleng. D'Gefor ass, wann ech hatt esou leie loossen, seng Féiss si sou op Héicht vu mengem Hals a mengem Gesiit, dass dann hatt strampelt vill an der Nuet. Also muss ech hatt léiwer nach ëmdréinen. Oh mäi Gott, ech si sou domm. Vläit ass et awer grad keng gutt Idee nach deen Deel ze maachen. Mhm. Ah ja, ah ja. Okay, dat déckt Schwert ass elo eigentlech och net. By the way, wat beschäftegen ech mech iwwerhaapt mat deenen? Déi kënne mer dach esou egal sinn. Oh. Schnurz, piep, egal kënnen déi mer sinn. Hoppla, ech wëll hei ëmmer X drécken. Wier et lo, wier et finanziell nach dran, géif mer, géif ech mer fir de Méinden eng Massage buchen. Oh. Géif grad esou gutt kommen. Sou. Boah, ech mengen, ech maan awer elo aus. Wéi dann? Oh, ech si midd. Ja, ech weess, midd Schmidd soen se ëmmer. Ech mengen am nächste Stream, wann ech erëm eppes alleng spillen, da spillen ech Dead Space. Muss do jo och iergendwéi weiderkommen. Dat heescht, op der Playstation muss net sou vill Updates maachen fir COD. Dach, mee du muss herno keng Shader-Optimierung. Wat denn e Shader? Ech verstinn dat net. Wisou? Bah, ech hat zwar och elo keen, also. Putain, dat Pestdéngens do, gell, dat ass jo wierklech dat mannst vum mannsten, dat ass esou scheisse. Komesch dat de Bëttel lo just nach Vizepremier ass. Wisou? Well dee lo sou laang Premier war, dat ass ongewinnt. Ech hat just zwee Premieren a mengem Liewen. Juncker an de Bëttel. Bon. De Juncker an de Bëttel schëdden. Äh, jo. Wat laachs de dann? Ech mengen vum Juncker gouf et och guer keen. Nee, do gouf et nach ni e Premier. Do ass Lëtzebuerg eréischt gegrënnt ginn. Premier Luxembourg. Ech wousst mol net dat, jo, ech wousst mol net dat deen iwwerhaapt zur Debatt géif stoe fir, ah dach schonn. Ween? Den Luc Frieden. Wéi, wie war da Spëtzekandidat bei der csv? Jo, ech wousst net dat e Spëtzekandidat war, dat wousst ech net. Obwuel, dee Beräich hei hat ech dach komplett gecleart. Tous les premiers Mafra, hallo. Luxembourgeois. Dee Beräich hei hat ech scho ganz gecleart. Also den éischte Premier gouf et 1848. Verréckt. Ja. Dann gehe ich hier wieder. Das hatte ich doch schon. Ech weess nach wéi wéi bescheuert dat hei war. So Leute, ech wollt elo hei Schluss maachen a lo kommt kommt dir elo hei on. Was ass los? Was ist denn los hier, Leute? Also, Luc Frieden, Xavier Bettel, Jean-Claude Juncker. Virum Jean Juncker war de Jacques Santer. Korrekt, hunn ech nach ni héieren. Dach, dach, dee kennen ech awer, den Numm. An deen, dee lieft nach. Deen ass 37 gebuer an dee lieft nach. Pierre Werner, Gaston Thorn, Pierre, Pierre Werner war zweemol, déi Sau. Pierre Frieden, huet deen eppes mam Luc Frieden ze dinn? Pierre Dupong, okay, do kennen ech just d'Stroossen. Dat wär elo, oh dach, dat geet. Eben Reuter. Mathias Monnegast, ah jo. Baron Félix de Blochhausen, oh fuck. Wie war dann den éischten? Théodore de Lafontaine, ah jo. Irgendwann 1800 am. Huh? Am Gëtt wierklech Zäit fir Feierowend hei. Ech maache ja nur Schluss. Emmanuel Servais, jo déi Strooss kennen ech och. Emmanuel Gervais. Oh mäi Gott. Ech hat kuerz geduet, du wäert de Witz jo net maachen, ne? An zack, ëmgesat, verwandelt. Ech hu 5 Joer am Sushi Shop geschafft an de Witz 5 Joer laang gemat. An trotzdem net besser ginn, ne? Doraus wësse mer, dass e Witz net ass ewéi Wäin. Iwwregens hunn ech een aus dem Sushi Shop begéint zu Réimech am McDonald's. Dat huet sech och alles geännert. Sinn ech zwee Joer net do, da brauchen déi keng aner Livreur méi. Mä hätten se dat net kéinten, hätten se dat net kéinte fir zwee Joer man, dann hätte se mer gutt kéinte kënnegen an ech hätt eng gutt, an ech hätt gutt Chômage kritt. Ech mol puer, hat ech mol, freck, no 5 Joer hat ech dach kéinte laang doheem sëtze bleiwen. Theoretesch. Jo, déi Zäit bezills de awer och net an d'Pensiounskeess an, ne? Sérieux? Ah, ech war, ech wosst net, Ah nee, dat gees du herno méi laang, he? Ok, ok, ech hat gemengt, den, den, well den Chômage jo ëmmerhin begrenzt ass. Nee, bezills net an. Ah, den Hexer, elo ass en och do. Au! Was ist das denn? Hör auf! This is the way. Ah, Blue Man Group ass och bei der Formel 1, ech gesinn. Ja, déi huet gefeelt. Déi sinn scho bal erofgefall. Ja, also ah, dee ganze Grand Prix ass wierklech net eescht ze huelen, gell? Den Zirkus. An trotzdem kucken ech mol. Ja, ech och. Hexerei Hype geet dann ab. Feierowend ass hei gläich. Angelika Calvas, dat kenn ech dach och. Calvados kennen ech. Ich bekomme 380 Euro Rente im Monat, davon kann ich im Monat, davon kann ich nicht leben und nicht sterben. Ja. Das ist deprimant, ne? Ah, bei Calvas! Richteg, dat war déi. Kennt nach een zwei bei Calvas? Dat ass eng Psychotherapeutin. Wéi kann Nee, da bin ech ech raus. 380 Euro Rent kréien als Psychotherapeutin? Boah. Du weess jo, dass an Däitschland d'Pensioune super sinn. Awer 380 Du gees Euro! 45 Joer laang schaffen an dono duerfs de Fläsche sammele goen. Déi, déi hunn, déi hunn déi Uni gemat. Ass doch egal. Iergendee muss jo d'Pfandflasche sammele goen. Man dat déi Pensionéiert, déi hu jo da gutt Zäit, ne? Dat ass vläit de Prinzip. Esou fiert vläit Däitschland. Dat ass vläit. 380 Euro! Au. Wat wëlls, wat wëlls de dann domadder man? Au, au, au. Ja gutt, wann s Chance hues, hues de deen Haus, wat s de ofbezuelt hues. Dann hues de awer nach keen, dann hues de nach keng Rechnung op. Also wann ech nach 380 Euro um Enn vum Mount um Kont hunn, oder iergendwann am, am Laf vum Mount, fänke ech u mat schweessen, well ech weess, uff, dat do geet elo schnell. Scheisse. Bin e bësse verkackt. Du muss jo Angscht hunn aarm ze ginn. Äh, du muss jo Angscht hunn al ze ginn, dat wollt ech soen. Ich mach nur Scheisse, ich mach nur Scheisse, ich mach nur Scheisse. Oh, brauchs de sech net ze wonnern, wann d'Leit auswanderen. Schéi virun der Pensioun, nach de leschten Dag, nach de leschten Dag doheem schaffen an direkt wann d'Pensioun ufänkt iergendwou hin, iergendwou an d'Ausland plënneren. Bon gutt, da kriss de trotzdem just esou vill. Mee da wunns vläicht iergendwou wou dat besser duergeet. Gutt dat ech net an Däitschland wunnen. Ghoul Castle 3D, wat ass dat dann? Ja, kanns du an Däitschland wunnen, muss halt just a Lëtzebuerg schaffen, ne? Jo, mee kriss de d'Pensioun net do aus sou ausbezuelt? Kriss der net vun deem Land ausbezuelt, wou s de net, wou s de net geschafft hues? Mécht jo guer kee Sënn. Du hues jo net an, du hues jo net an déi däitsch Pensiounskeess abezuelt. Ja ok, ja, ja ok, stëmmt. Ja, wier och topesch fir all déi Lëtzebuerger, déi hannert, déi hannert der Grenz wunnen. Jo. Mann, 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 't ass eng elle Welt. Mee 380 Euro, dat kënnt mer awer zimlech extrem vir. Häss du gesot 680, hätt ech gesot, jo ok. Mir tracken elo d'Rates vun de Streamer. Ah, dat ass doch emol eng gutt Saach. Wéi, mir tracken d'Rates? Jo. Ok. Ech hat lech e Raid. Dat war en zimmlech grousse Raid fir mech. Dot si keng spannend Kanner. Dat sinn. Fir d'Leit méi ze motivéieren ze raiden. Jo dat ass eng gutt Idee. Virun allem wanns wanns du awer e puer Zuschauer hues, dann kanns de awer mol kanns de awer mol ee raide goen ne. Gutt mat zwee Zuschauer ginn ech elo kee raiden, ass och e bësse penibel ne. Seriö, déi nach ni gerate hunn, awer net fäin. Ass awer nicht nett. Ech hunn awer och nach ni gerate, mee ech hunn och net vill Zuschauer dovun emol ofgesinn. Dock mécht se hei nach eng Kéier. Mee du hues Recht, dat kéint ech awer och mol maachen. Awer net wann ech een Zuschauer hunn. Ass jo de Gest. Jo, ech weess. Also, also mat, mat 4 Leit, wann, wann ech nach 4 Views hunn, da ginn ech raiden. Awer esou, wann een esou, also fir, fir soe mer mol esou, deen een Viewer bei mir ass mol ëmmer den Nightbot. Aua. Ech ginn net mat engem, ech ginn net mat engem Viewer raiden. Da start de Raid an dann ass herno guer keen dran. Weess de, dee leavt dann direkt. Sou mécht och Raide kee Spaass. Ja, ech fannen dat ass awer och dann e bësse Werbung fir sech selwer gemaat. Oh ma Hurendreck, ech Wann s de ouni Zuschauer raide gees. Ech muss elo hei ophalen, dat do gëtt näischt. Oh. Sou, ech sinn, ech sinn awer elo och fort. Sou. Schéin, Zusätzlech Channel Points. Eng gutt Nuecht, oh jo, okay. Sou, eng gutt Nuecht an. Selwer Nuecht. Bis demnächst. Ciao Tina. Ah Tina ass net do. Dach. Dach. Ah Tina ass do. Entschëllegt. Ja du hues guer näischt méi geschwat lo. Ja, wat soll ech da soen? Muss een dann ëmmer schwätzen? Nö. Okay, ciao Tina. Video gekuckt. Dir och Tina, ciao. Ciao. Sou, ech muss elo hei eng Kéier kuerz, ech kucke lo hei eng Kéier, ech hunn nämlech, ass mer elo sou opgefall, ech hat. Sou, äh, jo, ech maan de Stream awer dann aus, well äh, soss sinn ech jo hei déi ganz Zäit an der Starting Soon Déngens, dat ass jo Quatsch. Sou, allez, tschus!